Knjiga proroka Isaije, glava prva. Izraeljevo otpadništvo i kazna. Pozivanje da se uistini obrati Bogu, a ne samo da prinosi žrtve. Obricanje i prijetnja. Utvara Isaije sina Amosova, koju vidje za Judu i za Jerusalim za vremena Ozije, Joatana, Ahaza i Jezekije, careva Judinijeh. Čujte nebesa i slušaj zemlju. Jer Gospod govori, sinove odgojih i podigoh, a oni se odvrgoše mene. Vo poznaje gospodara svojega i magarac jasle gospodara svojega, a Izrael ne poznaje, narod moj ne razumije. Da, griješna naroda. Naroda ogrezla u bezakonju, sjemena zlikovačkoga, sinova pokvarenije. Ostaviše gospoda, prezreše sveca Izraeljeva, odstupiše natrag. Što biste još bili bijedni, kad se sve više odmećete? Sva je glava bolesna i sve srce iznemoglo. Od pete do glave nema ništa zdrava, nego uboj i modrice i rane gnojave, ni iscijeđene, ni zavijene, ni uljem zablažene. Zemlja je vaša pusta, gradovi vaši ognjem popaljeni. Vaše njive jedu tuđini na vaše oči i pustoš je, kao što opustošavaju tuđini. I ostakći Sionska, kao koliba u vinogradu, kao sjenica u gradini od krastalaca, kao grad opkoljen. Da nam Gospod nad vojskama nije ostavio malo ostatka, bili bismo kao Sodom, izjednačili bismo se s Gomorom. Čujte riječ Gospodnju, knezovi Sodomski, poslušajte zakon Boga našega, narode Gomorski. Što će mi mnoštvo žrtava vaših, veli Gospod? Sit sam žrtava paljenica od ovnova i pretiline od gojene stoke, i ne marim za krv junčiju i jagnjeću i jareću. Kad dolazite da se pokažete predamnom, ko ište to od vas da gazite po mom trijemu? Ne prinosite više žrtve zaludne, na kad gadim se, a o mladinama i subotama i o sazivanju skupštine ne mogu podnositi bez zakonja i svetkovine. Na mladine vaše i na praznike vaše mrzi, duša moja, dosadiše mi, dodija mi podnositi. Zato, kad širite ruke svoje, zaklanjam oči svoje od vas, i kad množite molitve, ne slušam, ruke su vaše pune krvi. Umijte se, očistite se, uklonite zloću dijela svojih ispred očiju mojih, prestanite zločiniti. Učite se dobro činiti, tražite pravdu, ispravljajte potlačenoga, dajte pravicu siroti, branite udovicu. Tada dođite, veli Gospod, pa ćemo se suditi. Ako grijesi vaši budu kao skerlet, postaće bijeli kao snijeg. Ako budu crveni kao crvac, postaće kao vuna. Ako hoćete slušati, dobra zemaljska ješćete. Ako li nećete, nego budete nepokorni, mač će vas pojesti, jer usta Gospodnja rekoše. Kako posta kurva vjerni grad? Pun bijaše pravice, pravda nastavaše u njemu, a sada krvnici. Srebro tvoje posta troska, vino tvoje pomješa se s vodom. Knezovi su tvoji odmetnici i drugovi lupežima. Svaki miluje mito i ide za darovima. Siroti ne daju pravice i parnica udovička ne dolazi pred njih. Zato govori Gospod. Gospod nad vojskama, silni Izraeljev, aha, izdovoljit ću se na protivnicima svojim i osvetit ću se neprijateljima svojim. I okrenut ću ruku svoju nate i sažeći ću troske tvoje da te prečistim i uklonit ću sve olovo tvoje. I postavit ću ti opet sudije kao prije i savjetnike kao iz početka, tada ćeš se zvati grad pravedni, grad vjerni. Sion će se otkupiti sudom i pravdom oni koji se u njim vrate, a odmetnici i griješnici svi će se satrti i koji ostavljaju Gospoda izginuće. Jer ćete se posramiti od gajeva koje željeste i zastidjeti se od vrtova koje izabraste, jer ćete biti kao hrast kojemu opada lišće i kao vrt u kom nema vode. I bit će junak kao kučine i dijelo njegovo kao iskra, i oboje će se zapaliti i neće biti nikoga da ugasi. Glava druga. Iz Sijona dolazi spas i mir svijem narodima, ali će se najprije suditi Izraelju koji se klanja idolima.
riječ koja dođe u utvari Isaiji sinu Amosovu za Judu i za Jerusalim. Biće u potanja vremena gora doma gospodnjega utvrđena u vrh gora i uzvišena iznad humova i stjecat će se k njoj svi narodi. I ići će mnogi narodi govoreći, hodite da idemo na goru gospodnju, u dom Boga Jakovljeva, i učit će nas svojim putovima i hodit ćemo stazama njegovijem, jer će iz Siona izaći zakon i riječ gospodnja iz Jerusalima. I sudit će među narodima i karat će mnoge narode, te će raskovati mačeve svoje na raonike i koplja svoja na srpove, neće dizati mača narod na narod, niti će se više učiti boju. Dome Jakovljev, hodi da idemo po svjetlosti gospodnjoj. Ali si ostavio svoj narod, dom Jakovljev, jer su puni zala istočnijih i gataju kao Filisteji i mili su im sinovi tuđinski. I zemlja je njihova puna srebra i zlata, i blagu njihovu nema kraja. Zemlja je njihova puna konja, i kolima njihovijem nema kraja. Puna je zemlja njihova i idola, dijelu ruku svojih klanjaju se, što načiniše prsti njihovi. I klanjaju se prosti ljudi i savijaju se glavni ljudi. Nemoj im oprostiti. Uđi u stijenu i sakri se u prah od straha gospodnjega i od slave veličanstva njegova. Ponosite oči čovječije, ponizit će se, i visina ljudska ugnut će se, a gospod će sam biti uzvišen u onaj dan. Jer će doći dan gospoda nad vojskama, na sve ohole, i ponosite i na svakoga koji se podiže, te će biti poniženi. I na sve kedre livanske, velike i visoke, i na sve hrastove vasanske. I na sve gore visoke, i na sve humove izdignute. I na svaku kulu visoku, i na svaki zid tvrdi. I na sve lađe tarsijske, i na sve likove mile. Tada će se ponositost ljudska ugnuti, i visina se ljudska poniziti, a gospod će sam biti uzvišen u onaj dan. I idola će nestati sasvijem. I ljudi će ići u pećine kamene i u rupe zemaljske od straha gospodnjega i od slave veličanstva njegova, kad ustane da potre zemlju. Tada će baciti čovjek idole svoje srebrne i idole svoje zlatne, koje načini sebi da im se klanja, krticama i slijepijem mišima. Ulazeći u rasjeline kamene i u pećine kamene od straha gospodnjega i od slave veličanstva njegova, kad ustane da potre zemlju. Prođite se čovjeka, kojemu je dah u nosu, jer šta vrijedi? Glava treća. Sud zbog grijeha narodnijih i zbog ženske taštine. Jer gle, gospod, gospod nad vojskama uzeće Jerusalimu i Judi potporu i pomoć, svaku potporu u hljebu i svaku potporu u vodi. Junaka i vojnika, sudiju i proroka i mudraca i starca, pedesetnika i ugledna čovjeka, i savjetnika, i vješta umjetnika, i čovjeka riječita. I daću im knezove mladiće, i djeca će im biti gospodari. I činit će silu u narodu jedan drugome i svaki bližnjemu svojemu. Dijete će ustajati na starca, i nepošten čovjek na poštena. I čovjek će uhvatiti brata svojega iz kuće oca svojega, govoreći, imaš haljinu, budi nam knez. Ovaj rasap neka je pod tvojom rukom. A on će se zakleti u onaj dan, govoreći, neću biti ljekar, niti imam kod kuće hljeba ni haljine, ne postavljajte me knezom narodu. Jer se obori Jerusalim i Juda pade, jer se jezik njihovi djela njihova protive gospodu da draže oči slave njegove. Što se vidi na licu njihovu, svjedoči na njih, razglašuju grijeh svoj kao Sodom, ne taje. Teško duši njihovoj, jer sami sebi čine zlo. Recite pravedniku, da će mu dobro biti, jer će jesti plod od djela svojih. Teško bezbožniku, zlo će mu biti, jer će mu se naplatiti ruke njegove. Narodu mojemu čine silu djeca, i žene su im gospodari. Narode moj, koji te vode, zavode te i kvare put hoda tvojega. Ustaje gospod na parbu. Stoji da sudi narodima. Gospod će doći na sud sa starješinama naroda svojega i s knezovima njegovijem, jer vi potrste vinograd, grabež od siromaha u vašim kućama.
zašto gazite narod moj i lice siromasima satirete, govori Gospod, Gospod nad vojskama. Još govori Gospod, što se poniješe kćeri Sionske i idu opružena vrata i namigujući očima, sitno koračaju izvekeće nogama. Zato će Gospod učiniti da očelavi tjeme kćerima Sionskim i otkriće Gospod golotinju njihovu. Tada će Gospod skinuti nakit s obuće i vezove i mjesečiće, nizove i lančiće i trepetljike, ukosnike i podveze i pojase i stakalca mirisna i oboce, prstene i počelnike, svečane haljine i ogrtače i prijevjese i toboce. I ogledala i košuljice i oglavlja i pokrivala. I mjesto mirisa biće smrad, i mjesto pojasa raspojasana, mjesto pletenica ćela, mjesto širokih skuta pripasana vreća i mjesto ljepote ogorjelina. Tvoji će ljudi pasti od mača i junaci tvoji u ratu. I tužiće i plakaće vrata njegova, a on će pust ležati na zemlji. Glava četvrta. O mesijskom spasenju. I u ono vrijeme sedam će žena uhvatiti jednoga čovjeka, govoreći, svoj ćemo hljeb jesti i svoje ćemo odijelo nositi, samo da se zovemo tvojim imenom, skini s nas sramotu. U ono vrijeme bit će klica Gospodnja na slavu i čast, i plod zemaljski na krasotu i diku ostatku Izraeljevu. I ko ostane u Sionu, i ko još bude u Jerusalimu, zvaće se svet, svaki ko bude zapisan za život u Jerusalimu. Kad Gospod opere na čistotu kćeri Sionskih i iz Jerusalima očisti krv njegovu duhom koji sudi i sažiže, Gospod će stvoriti nad svakim stanom na gori Sionskoj i nad zborovima njezinijem oblak danju s dimom i svjetlost plamena ognjenoga noću, jer će nad svom slavom biti zaklon. I bit će koliba da sjenom zaklanja danju od vrućine i da bude utočište i zaklon od poplave i od dažda. Glava peta. Priča o nerodnu vinogradu Gospodnjem, prijetnja Božijim sudom, osobito neprijateljskim upadom. Zapjevaću sada dragome svojemu pjesmu dragoga svojega o vinogradu njegovu. Dragi moj ima vinograd na rodnu brdašcu, i ogradi ga, i otrijebi iz njega kamenje, i nasadi ga plemenitom lozom, i sazida kulu usred njega, i iskopa pivnicu u njemu, i počeka da rodi grožđem, a on rodi vinjagom. Pa sada, stanovnici jerusalimski i ljudi judejci, sudite između mene i vinograda mojega. Što je još trebalo činiti vinogradu mojemu, što mu ne učinih? Kada čekah da rodi grožđem, zašto rodi vinjagom? Sada ću vam kazati, što ću učiniti vinogradu svojemu. Oborit ću mu ogradu, neka opusti, razvalit ću mu zid, neka se pogazi. Uparložit ću ga, neće se rezati ni kopati, nego će rasti čkalj i trnje, i zapovjedit ću oblacima da ne puštaju više dažda na nj. Da, vinograd je gospodar nad vojskama, dom Izraeljev, i ljudi su judejci mili sad njegov. On čeka sud, a gle nasilja, čeka pravdu, a gle vike. Teško onima koji sastavljaju kuću s kućom i njivu na njivu nastavljaju, da već ne bude mjesta i vi sami ostanete u zemlji. Od Gospoda nad vojskama čuh, mnoge kuće opustjeće, u velikim i lijepim neće biti nikoga, jer će 10 rala vinograda dati 1 vat i gomer sjemena daće efu. Teško onima koji rane, te idu na silovito piće i ostaju do mraka, dok ih vino raspali. I na gozbama su im gusle i psaltiri i bubnji i svirale i vino, a ne gledaju na djela Gospodnja i ne vide rada ruku njegovih. Zato se narod moj odvede u ropstvo što ne znaju i koje poštuje gladuju i ljudstvo njegovo gine od žeđe. Zato se raširio grob i razvalilo ždrijelo svoje preveć. I sići će unj slava njegova, i mnoštvo njegovo, i vreva njegova, i koji se vesele u njemu. I pognuće se prost čovjek, i visoki će se poniziti, i ponosite oči oborit će se.
Gospod nad vojskama uzvisit će se sudom i Bog sveti posvetit će se pravdom. I jaganci će pasti po svom običaju i došljači će jesti spustijeh mjesta pretilinu. Teško onima koji vuku bezakonje uzicama otaštine i grijeh kao užem kolskim, koji govore, neka pohiti, neka brzo dođe djelo njegovo, da vidimo, i neka se približi i dođe, što je naumio svetac Izraeljev, da poznamo. Teško onima koji zlo zovu dobro, a dobro zlo, koji prave od mraka svjetlost, a od svjetlosti mrak, koji prave od gorkoga slatko, a od slatkoga gorko. Teško onima koji misle da su mudri i sami su sebi razumni. Teško onima koji su jaki piti vino i junaci u miješanju silovita pića, koji pravdaju bezbožnika za poklon, a pravednika uzimaju pravdu. Zato, kao što oganj proždire strnjiku i slame nestaju u plamenu, tako će korijen njihov biti kao trulež i cvijet njihov otići kao prah, jer odbaciše zakon Gospoda nad vojskama i prezreše riječ sveca Izraeljeva. Zato se raspali gnjev Gospodnji na narod njegov i mahnu ruhom svojim nanj udari ga, da se gore zagrmaše, i mrtva tjelesa njegova biše kao blato po ulicama. Kod svega toga gnjev se njegov ne odvrati, nego je ruka njegova još podignuta. I podignut će zastavu narodima daljnijem, i zviždaće im s kraja zemlje, i gle, oni će doći odmah, brzo. Neće biti među njima umorna, ni sustala, ni dremljiva, ni sanljiva, nikome se neće raspasati pojas oko njega, niti će se kome otkinuti remen na obući. Strijela će im biti oštra, i svi lukovi njihovi zapeti. Kopita u konja njihovih bit će kao kremen, i točkovi njihovi kao vihor. Rika će im biti kao lava, i rika će kao lavići. Buča će i ugrabit će plijen i odnijeti ga, i neće biti nikoga da otme. Buča će nad njim u to vrijeme kao što more buči. Tada će pogledati na zemlju, a to mrak i strah, i svjetlost će se pomračiti nad pogiblju njihovom. Glava šesta. Isaijino viđenje slave Gospodnje i pozivanje da prorokuje. Godine koje umrije car Ozija, vidjeh Gospoda gdje sjedi na prijestolu visoku i izdignutu, i skut mu ispunjavaše crkvu. Serafimi stajahu više njega, svakih imaše šest krila, dvijema zaklanjaše lice svoje i dvijema zaklanjaše noge svoje, a dvijema lećaše. I vikahu jedan drugome govoreći, svet, svet, svet je Gospod nad vojskama, puna je sva zemlja slave njegove. I zadrmaše se pragovi na vratima od glasa kojim vikahu, i dom se napuni dima. I rekoh, jaoh meni, pogiboh, jer sam čovjek nečistijeh usama, i živim usred naroda nečistijeh usama, jer cara Gospoda nad vojskama vidjeh svojim očima. A jedan od serafima dolet je k meni, držeći u ruci živ ugljen, koji uze s oltara kliještima. I dotače se usta mojih i reče, evo, ovo se dotače usta tvojih, i bezakonje tvoje uze se, i grijeh tvoj očisti se. Potom čuh glas Gospodnji gdje reče, koga ću poslati, i ko će nam ići, a ja rekoh, evo mene, pošli mene. A on reče, idi i reci tome narodu, slušajte, ali nećete razumjeti, gledajte, ali nećete poznati. Učini da odeblja srce tome narodu i uši da im otežaju, i oči im zatvori, da ne vide očima svojim i ušima svojim da ne čuju, i srcem svojim da ne razumiju, i ne obrate se, i ne iscijele. A ja rekoh, dokle, Gospode? A on reče, dokle ne opuste gradovi, da budu bez stanovnika, i kuće da budu bez ljudi, i zemlja dokle sasvim ne opusti. I dokle god Gospod opravi daleko ljude i bude sama pustoš u zemlji. Ali će još biti u njoj desetina, pa će se i ona zatrti. Ali kao hrast ili brijest, kojima i kad zbace lišće ostaje stablo, tako će sveto sjeme biti njezino stablo. Glava sedma.
Jerusalim u nevolji zbog Siraca i Izrailjaca. Utješno obricanje Emanuila, kazna preko Asiraca. U vrijeme Ahaza, sina Jotama, sina Ozije, cara Judina, dođe Resin, car Sirski, i Fakej, sin Remalin, car Izraeljev, na Jerusalim da ga biju, ali ga ne mogoše uzeti. I dođe glas domu Davidovu i rekoše, Sirija se složi s Jefremom, a srce Ahazovo i srce naroda njegova ustrpta kao drveće u šumi od vjetra. Tada reče gospod Isaji, izidi na susret Ahazu, ti i Serjasuv, sin tvoj, na kraj jaza gornjega jezera, na put kod polja Bijeljareva. I reci mu, čuvaj se i budi miran, ne boj se i srce tvoje neka se ne plaši od dva kraja ovih glavanja što se puše, od raspaljenog gnjeva Resinova i Sirskoga i sina Remalina. Što se Sirci i Jefrem i sin Remalin dogovoriše na tvoje zlo govoreći. Hajdemo na Judejsku, da joj dosadimo i da je osvojimo i da postavimo u njoj carem sina Taveilova. Zato ovako veli gospod Bog. Neće se to učiniti. Neće biti. Jer je glava Siriji Damasak, a Damasku je glava Resin, i do 65 godina satraće se Jefrem, tako da više neće biti narod. I glava je Jefremu Samarija, a Samarije je glava sin Remalin. Ako ne vjerujete, nećete se održati. I još reče gospod Ahazu govoreći, išti znak od gospoda Boga svojega, išti ozdo iz dubine ili ozgo s visine. A Ahaz reče, neću iskati, niti ću kušati gospoda. Tada reče Isaija, slušajte sada, dome Davidov, malo li vam je što dosađujete ljudima, nego dosađujete i Bogu mojemu. Zato će vam sam gospod dati znak. Eto, djevojka će zatrudnjeti i rodit će sina i nadjeneće mu ime Emanuila. Maslo i med ješće, dokle ne nauči odbaciti zlo, a izabrati dobro. Jer prije nego nauči dijete odbaciti zlo, a izabrati dobro, ostavit će zemlju na koju se gadiš, dva cara njezina. Gospod će pustiti na te i na narod tvoj i na dom oca tvojega dane, kakih nije bilo otkad se Jefrem odvoji od Jude preko cara Asirskoga. I tada će gospod zazviždati muhama, koje su na kraj rijeka Misirskih, i pčelama, koje su u zemlji Asirskoj. I doći će i popadaće sve u puste doline i u kamene rasjeline, i na sve česte, i na svako drvce. Tada će gospod obrijati britvom zakupljenom ispreko rijeke, carem Asirskim, glavu i dlake na nogama, i bradu svu. I tada ko sačuva kravicu i dvije ovce, od mnoštva mlijeka što će davati ješće maslo, jer maslo i med ješće kogod ostane u zemlji. I tada će svako mjesto gdje ima tisuća čokota za tisuću srebrnika zarasti u čkalji trnje. Sa strijelama i s lukom ići će se onamo, jer će sva zemlja biti čkalj i trnje. A na sve gore, koje su se kopale motikom, na njih neće doći strah od čkalja i trnja, nego će biti ispust volovima i gazit će ih ovce. Glava osma. Utjeha vjernijeh u zlijem vremenima. Opomena da se vjeruje u Boga živoga. I reče mi gospod, uzmi knjigu veliku i napiši u njoj pismom čovječijim, brz na plijen, hitar na grabež. I uzeh vjerne svjedoke, Uriju sveštenika i Zahariju sina Jefrehejna. Potom pristupih k proročici i ona zatrudnje i rodi sina. A gospod mi reče, nadjeni mu ime, brz na plijen, hitar na grabež. Jer prije nego dijete nauči vikati, oče moj i majko moja, odnijeće se blago damaštansko i plijen samarijski pred carem Asirskim. I još mi reče gospod, govoreći, što ovaj narod ne mari za vodu siloamsku, koja teče tiho i raduje se Resinu i sinu Remalinu. Zato, evo, gospod će navesti na njih vodu iz rijeke silnu i veliku, cara Asirskoga i svu slavu njegovu, te će izaći iz svijeh potoka svojih i teće će povrh svijeh bregova svojih. I navalit će preko Jude, plavit će i razlivat će se i doći do grla, i krila će joj se raširiti preko svekolike zemlje tvoje, Emanuila.
Združujte se, narodi, ali ćete se potrati. Čujte svi koji ste u daljnoj zemlji. Oružajte se, ali ćete se potrati. Oružajte se, ali ćete se potrati. Dogovarajte se. Dogovor će vam se razbiti. Recite riječ, neće biti od nje ništa, jer je s nama Bog. Jer mi ovako reče Gospod, uhvativši me za ruku i opomenuši me, da ne idem putem ovoga naroda, govoreći, ne govorite buna, kad god ovaj narod kaže buna, i ne bojte se čega se on boji, i ne plašite se. Gospoda nad vojskama svetite, i on neka vam je strah i bojazan. I bit će vam svetinja, a kamen za spoticanje i stijena za sablazan objema domovima Izraeljevijem, zamka i mreža stanovnicima jerusalimskim. Ispotaknut će se mnogi i pašće, i satrće se, zaplešće se i uhvatit će se. Sveži svjedočanstvo, zapečati zakon mojim učenicima. Čekat ću dakle Gospoda, koji je sakrio lice svoje od doma Jakovljeva, i uzdaću se un. Evo, ja i djeca koju mi je dao Gospod, jesmo znak i čudo Izraelju od Gospoda nad vojskama, koji nastava na gori Sionu. I ako vam reku, pitajte vrače i gatare, koji šapću i mrdeju, recite, ne treba li narod da pita Boga svojega, ili će pitati mrtve mjesto živijeh? Zakon i svjedočanstvo tražite, a koliko ne govori tako, njemu nema zore. I hodit će po zemlji potucajući se i gladujući, i kad bude gladan, ljutit će se i psovati cara svojega i Boga svojega gore. A kad pogleda na zemlju, a to nevolja i mrak i teška muka, i on zagnan u tamu. Glava deveta. Mesijino rođenje, ime i carstvo. Sud Izraelju. Ali neće se onako zamračiti pritješnjena zemlja kao prije, kad se dotače zemlje Zavulonove i zemlje Naftalimove, ili kao poslije, kad dosađivaše na putu k moru s one strane Jordana Galileji neznabošačkoj. Narod koji hodi u tami vidjet će vidjelo veliko, i onima koji sjede u zemlji, gdje je smrtna sjen, zasvijetlit će vidjelo. Umnožio se narod, a nijesi mu uveličao radosti, ali će se radovati pred tobom, kao što se raduje o žetvi, kao što se vesele kad dijele plijen. Jer si slomio jaram u kom vucijaše, i štap kojim ga bijahu po plećima, i palicu nasilnika njegova kao u dan madijanski. Jer će obuća svakoga ratnika, koji se bije u graji, i odijelo u krv uvaljano izgorjeti i biti hrana ognju. Jer nam se rodi dijete, sin nam se dade, kojemu je vlast na ramenu, i ime će mu biti divni savjetnik, Bog silni, otac vječni, knez mirni. Bez kraja će rasti vlast i mir na prijestolu Davidovu i u carstvu njegovu, da se uredi i utvrdi sudom i pravdom od sada do vijeka. To će učiniti revnost Gospoda nad vojskama. Gospod posla riječ Jakovu, i ona pade u Izraelju. I znaće sav narod, Jefrem i stanovnici samarijski, koji oholo i ponosita srca govore, padoše opeke, ali ćemo mi zidati od tesana kamena, dudovi su posječeni, ali ćemo mi zamijeniti kedrima. Ali će Gospod podignuti protivnike Resinove nanj, iskupit će neprijatelje njegove. Sirce s istoka i Filisteje sa zapada će ždrijeti Izraelja na sva usta. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Jer se narod neće obratiti k onomu koga bije, i neće tražiti Gospoda nad vojskama. Zato će odsjeći Gospod Izraelu glavu i rep, granu i situ u jedan dan. Starješina i ugledan čovjek, to je glava, a prorok koji uči laž, to je rep. Jer koji vode taj narod, oni ga zavode, a koji vode, oni su propali. Zato se Gospod neće radovati mladićima njegovijem, i na sirote njegove, i na udovice njegove neće se smilovati, jer su svikoliki licemjeri i zlikovci, i svaka usta govore nevaljalstvo. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Jer će se razgorjeti bezbožnost kao oganj, koji
sažeže čkalj i trnje, pa upali gustu šumu, te otide u dim visoko. Od gnjeva gospoda nad vojskama zamračit će se zemlja i narod će biti kao hrana ognju. Niko neće požaliti brata svojega. Izgrabit će s desne strane, pa će opet biti gladan. I ješće s lijeve strane, pa se opet neće nasititi. Svaki će jesti meso od mišice svoje. Manasija Jefrema i Jefrem Manasiju, a obojica će se složiti na Judu. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Glava 10. Kazna nepravednijih sudija, Asirova obijest i poniženje. Ostatak se u Izraelju obraća Bogu. Teško onima koji postavljaju zakone nepravedne i koji pišu nepravdu, da odbiju od suda uboge i da otimaju pravicu siromasima naroda mojega, da bi im plijen bile udovice i sirote grabiš. A šta ćete učiniti u dan pohođenja i pogibli, koja će doći iz daleka? Kome ćete pribjeći za pomoć? Gdje li ćete ostaviti slavu svoju? Da se ne bi unizila među roblje i među pobijene pala. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Teško Asiru, šibi gnjeva mojega, ako i jest palica u ruci njegovoj moja jarost. Na narode licemjerni poslaću ga i zapovjedit ću mu za narod na koji se gnjevim, da plijeni i otima i da ga izgazi kao blago na ulicama. Ali on neće tako misliti i srce njegovo neće tako suditi, nego mu je u srcu da zatre i istrijebi mnoge narode, jer će reći, knezovi moji nijesu li svi carevi? Nije li Halan kao Harhemis? Nije li Emat kao Arfad? Nije li Samarija kao Damasak? Kako je ruka moja našla carstva lažnih bogova, kojih likovi bijahu jači od jerusalimskih i samarijskih? Neću li učiniti Jerusalimu i njegovim lažnijim bogovima onako kako sam učinio Samariji i njezinijim lažnijim bogovima? Ali kad svrši Gospod sve djelo svoje na gori Sionskoj i u Jerusalimu, tada ću obići plod ohologa srca cara Asirskoga i slavu ponositi ih očiju njegovih. Jer reče, krijepošću ruke svoje učinih i mudrošću svojom, jer sam razuman. I premjestih među narodima, i blago njihovo zaplijenih, i kao junak oborih stanovnike. I ruka moja nađi kao gnjezdo bogatstvo u naroda, i kako se kupe jajca ostavljena, tako pokupih svu zemlju, i ne bi nikoga da makne krilom ili da otvori usta i pisne. Hoće li se sjekira veličati nad onijem koji njom sječe? Hoće li se pila razmetati nad onijem koji njom radi? Kao da bi prut mahao onijem koji ga digne, kao da bi se hvalio štap da nije od drveta. Zato će Gospod, Gospod nad vojskama, pustiti na pretile njegove mršu i slavu će njegovu potpaliti da gori kao oganj. Jer će vidjelo Izraeljevo biti oganj i svetac njegov biti plamen i upalit će i sažeći trnje njegovo i čkalje njegovu jedan dan. I krasotu šume njegove i njive njegove. Od duše do tijela uništit će i bit će kao bjegunac kad iznemogne. I što ostane drveta šume njegove, bit će malo, da bi ih dijete moglo popisati. I u to vrijeme ostatak Izraeljev i koji se izbave u domu Jakovljevu neće se više oslanjati na onoga koji ih bije, nego će se oslanjati na Gospoda sveca Izraeljeva istinom. Ostatak će se obratiti, ostatak Jakovljev. K Bogu silnome, jer ako bude naroda tvojega, Izraelju, kao pijeska morskoga, ostatak će se njegovo obratiti. Pogibao je određena, a razliće se pravda. Jer će Gospod, Gospod nad vojskama, izvršiti pogibao određenu u svoj zemlji. Zato ovako veli Gospod, Gospod nad vojskama. Ne boj se, Asirca, narode moj, koji nastavaš na gori Sionu, pruton će te udariti i štab svoj podignuće na te kao u misiru. Jer još malo i gnjev će prestati, tada će se jarost moja obratiti na njihovu pogibao.
jer će podignuti na nje Gospod nad vojskama bič, te će biti kao rasap madijanski kod kamena oriva i kao štap njegov na moru, i podignut će ga kao u misiru. I tada će se skinuti breme njegovo s ramena tvojega i jaram njegov s vrata tvojega, i izlomit će se jaram od pomazanja. Dođe u Ajat, prođe u Migron, u Mihmasu rasprti prtljak svoj. Pođoše klancem, u Gavaji zanoćiše, prepade se rama, Gavaja Saulova pobježe. Viči iza glasa, kćeri Galimova, nek se čuje u Lajs, jadni Anatote. Madmina pobježe, stanovnici Gevimski utekoše. Još jedan dan pa će stajati u Novu, mahnuće rukom svojom na goru kćeri Sionske, na Hum Jerusalimski. Gle, Gospod, Gospod nad vojskama, okresat će silom grane, što je visoko posjećit će i što je uzdignuto snizit će. I gustu će šumu isjeći sjekerom, i Livan će pasti od silnoga. Glava 11. Mesija i njegovo carstvo mira. Spasenje rasutijeh sinova narodnijeh. Ali će izaće šiblika iz stabla Jesejeva i izdanak iz korijena njegova izniknuće. I na njemu će počivati duh Gospodnji, duh mudrosti i razuma, duh savjeta i sile, duh znanja i straha Gospodnjega. I mirisanje će mu biti u strahu Gospodnjem, i neće suditi po viđenju svojih očiju, niti će po čuvenju svojih ušiju karati, nego će po pravdi suditi siromasima i po pravici karati krotke u zemlji, i udarit će zemlju prutom usta svojih, i duhom usana svojih ubiće bezbožnika. I pravda će mu biti pojas po bedrima, i istina pojas po bocima. I vuk će boraviti s jagnetom, i ris će ležati s jaretom, tele i lavić, i ugojeno živinče bit će zajedno, i malo dijete vodit će ih. I krava, i medvjedica zajedno će pasti, mlad njihova ležaće zajedno, i lav će jesti slamu kao vo. I dijete koje sisa igraće se nad rupom aspidinom, i dijete odbijeno od sise zavlačit će ruku svoju u rupu zmije vasilinske. Neće uditi ni potirati na svoj svetoj gori mojoj, jer će zemlja biti puna poznanja Gospodnjega kao more vode što je puna. I u to će vrijeme za korijen Jesejev, koji će biti zastava narodima, raspitivati narodi, i počivalište njegovo biće slavno. I tada će Gospod opet podignuti ruku svoju da zadobije ostatak naroda svojega, što ostane od Asirske, i od Misira, i od Patrosa, i od Etiopske, i od Elama, i od Senara, i od Emata, i od ostava morskih. I podignut će zastavu narodima i prognane Izraeljeve i rasijane Judine sabraće s četiri kraja zemaljska. I nestaće zavisti Jefremove, i neprijatelji Judini istrijebit će se. Jefrem neće zavidjeti Judi, a Juda neće zlobiti Jefremu. Nego će složno letjeti na pleća Filistejima k zapadu, zajedno će plijeniti narode istočne, na Edomce i Moavce dignuće ruke svoje, i sinovi Amonovi bit će im pokorni. I Gospod će presušiti zaliv mora Misirskoga i mahnuće rukom svojom s vrh rijeke sa silnijem vjetrom svojim, i udarit će po sedam krakova da se može prelaziti u obući. I bit će put ostatku naroda njegova, što ostane od Asirske, kao što je bio Izraelju kad izide iz zemlje Misirske. Glava 12. Zahvalna pjesma spasenih. I reći ćeš u ono vrijeme, hvalim te, Gospode, jer si se bio razgnjevio na me, pa se odvratio gnjev tvoj i utješio si me. Gle, Bog je spasenje moje, uzdaću se i neću se bojati, jer mi je sila i pjesma Gospod Bog, on mi bi spasitelj. S radošću ćete crpsti vodu iz izvora ovoga spasenja. I tada ćete reći, hvalite Gospoda, glasite ime njegovo, javljajte po narodima djela njegova, napominjite da je visoko ime njegovo. Pojte Gospodu, jer učini velike stvari, neka se zna po svoj zemlji. Klikuj i pjevaj, koja sjediš u Sionu, jer je svetac Izraeljev velik posred vas. Glava 13.
proricanje da će Midi razoriti Vavilon. Breme Vavilonu koje vidje Isaija sin Amosov. Na gori visokoj podignete zastavu, vičite im iza glasa, mašite rukom, neka uđu na vrata kneževska. Ja sam zapovjedio izabranima svojim i dozvao sam junake svoje da izvrše gnjev moj koji se raduje s veličine moje. Vika stoji ljudstva na gorama kao da je velik narod, vika i vreva carstva skupljenijeh naroda, Gospod nad vojskama pregleda vojsku u bojitu. Dolaze iz daljne zemlje, s kraja nebesa, Gospod i oruđa srednje njegove da zatre svu zemlju. Ridajte, jer je blizu dan Gospodnji, doći će kao pustoš od svemogućega. Zato će svaka ruka klonuti i svako srce čovječije rastopiti se. I oni će se smesti, muke i bolovi spopašće ih, mučit će se kao porodilja, prepašće se jedan od drugoga, lice će im biti kao plamen. Evo, ide dan Gospodnji ljuti s gnjevom i jarušću da obrati zemlju u pustoš i grešnike da istrijebi iz nje. Jer zvijezde nebeske i prilike nebeske neće pustiti svjetlosti svoje, sunce će pomrčati o rođaju svom, i mjesec neće pustiti svjetlosti svoje. I pohodiću vasiljenu za zloću, i bezbožnike za bezakonje, i ukinuću razmetanje oholijeh, i ponos silnijeh oboliću. Učiniću da će čovjek više vrijediti nego zlato čisto, više nego zlato ofirsko. Zato ću zatresti nebo, i zemlja će se pokrenuti sa svoga mjesta od jarosti Gospoda nad vojskama i u dan kad se raspali gnjev njegov. I bit će kao srna poplašena i kao stado kojega niko ne sabira. Svak će gledati za svojim narodom i svak će bježati u svoju zemlju. Ko se god nađe, bit će proboden, i koji se god skupe, poginuće od mača. I djecu će im razmrskati na njihove oči. Kuće će im oplijeniti i žene će im osramotiti. Evo, ja ću podignuti na njih mide, koji neće mariti za srebro, niti će zlata iskati. Nego će iz lukova djecu ubijati, ni na plod u utrobi neće se smilovati, niti će djece žaliti oko njihova. I Vavilon, ures carstvima i dika slavi Haldejskoj, bit će kao Sodom i Gomor, kad ih Bog zatre. Neće se u njemu živjeti, niti će se ko naseliti od koljena do koljena, niti će Arapin razapeti u njemu šatora, niti će pastira počivati onuda. Nego će počivati ondje divlje zvijeri, i kuće će njihove biti pune velikih zmija, i ondje će nastavati sove, i javeti će skakati onuda. I dovikivat će se buljine u pustijem kućama i zmajevi u dvorima veseljem. A doći će njegovo vrijeme, i blizu je, i dani njegovi neće se protegnuti. Glava 14. Oslobođenje Izraelja i pobjedna pjesma zbog pogibli cara Vavilonskoga. Propast Asiraca i Filisteja. Jer će se smilovati Gospod na Jakova, i opet će izabrati Izraelja, i namjestit će ih u zemlji njihovoj. I prilijepit će se k njima došljaci i pridružit će se domu Jakovljevu. Jer će ih uzeti narodi i odvesti na mjesto njihovo, i naslijedit će ih Izraelci u zemlji Gospodnjoj da im budu sluge i sluškinje, i zarobit će one koji ih bijehu zarobili, i bit će gospodari svojim nasljednicima. I kad te smiri Gospod od truda tvojega i od muke i od ljutoga ropstva u kom si robovao, tada ćeš izvoditi ovu priču o caru Vavilonskom i reći ćeš: kako nesta nastojnika, nesta danka. Slomi Gospod štap bezbožnicima, palicu vladaocima, koja je ljuto bila narode bez prestanka i gnjevno vladala nad narodima i gonila nemilice. Sva zemlja počiva i mirne, pjevaju iza glasa. Vesele se stebe i jele i kedri livanski govoreći: otkako si pao, ne dolazi niko da nas sječe. Pakao dolje uskoleba se tebe radi, da te srete kad dođeš. Probuditi mrtvace i sve knezove zemaljske, diže s prijestola njihovije sve careve narodne. Svi će progovoriti i reći tebi: i ti li si iznemogao kao mi,
izjednačio se s nama. Spusti se u pakao ponos tvoj, zveka psaltira tvojih, prostrti su podate molci, a crvi su ti pokrivač. Kako pade s neba, zvijezdo Danice, kćeri Zorina? Kako se obori na zemlju, koji si gazio narode? A govorio si u srcu svom, izaći ću na nebo, više zvijezda Božijih podignut ću prijesto svoj i sješću na gori zbornoj na strani sjevernoj. Izaći ću u visine nad oblake, izjednačit ću se s višnjim. A ti se upakao svrže u dubinu grobnu. Koji te vide, pogledat će na te i gledat će te govoreći, to li onaj koji je tresao zemlju, koji je drmao carstva, koji je vasiljenu obraćao u pustinju i gradove njezine raskopavao, roblje svoje nije otpuštao kući. Svi carevi narodni, svi koliki, leže slavno, svaki u svojoj kući. A ti se izbaci iz groba svojega, kao gadna grana, kao haljina pobijenijeh, mačem pobodenijeh, koji slaze u jamu kamenu, kao pogažena strv. Nećeš se združiti s njima pogrebom, jer si zemlju svoju zatro, narod si svoj ubio, neće se spominjati sjeme zlikovačko dok je vijeka. Pripravite pokolje sinovi ka njegovijem za bezakonje otaca njihovih, da se ne podignu i ne naslijede zemlje i ne napune vasiljene gradovima. Jer ću ustati na njih, govori Gospod nad vojskama, i zatrću ime Vavilonu i ostatak, i sina i unuka, govori Gospod. I načinit ću od njega stan ćukovima i jezera vodena, i omešću ga metlom pogibli, govori Gospod nad vojskama. Zakle se Gospod nad vojskama, govoreći, doista, bit će kako sam smislio i kako sam naumio, izvršit će se. Potrću Asirca u zemlji svojoj, na gorama svojim izgazit ću ga. Tada će se skinuti s njih i jaram njegov, i breme njegovo s pleća njihovih skinut će se. To je namišljeno svoj zemlji, i to je ruka podignuta na sve narode. Jer je Gospod nad vojskama naumio, ko će razbiti? I njegovu ruku podignutu ko će odvratiti. Godine koje umrije car Ahaz bi objavljeno ovo breme. Nemoj se radovati, zemljo filistejska svakolika, što se slomi prut onoga koji te bio. Jer će iz korena zmije njega niknuti zmija vasilinska, i plod će mu biti zmaj ognjeni krivati. I prvenci siromaški nahranit će se, i ubogi će počivati bez straha, a tvoj ću korijen umoriti glađu. I ostatak tvoj on će pobiti. Ridajte vrata, viči grade, rastopila si se sva zemlja filistejska, jer sa sjevera ide dim i niko se neće osamiti u zborovima njegovijem. I šta će se odgovoriti poslanicima narodnijem? Da je Gospod osnovao Sion i da će u nj utjecati nevoljnici naroda njegova. Glava 15. Proricanje o propasti Moava. Breme Moavu, da, obnoć se raskopa, Ar Moavski propade, da, obnoć se raskopa, Kir Moavski i propade. Otide u dom i u Devon na visine da plače. Moav će ridati za Nevonom i za Medevom, sve će mu glave biti ćelave, svaka brada oskubena. Po ulicama će njegovijem pripasivati kostrijet. Na krovovima njegovijem i na ulicama njegovijem sve će ridati suze lijući. I vikaće Eselon i Eleala, do Jase čuće im se glas, i vojnici će Moavski vikati, duša će se u svakom uzmučiti. Srce moje vapije za Moavom, bjegunci njegovi pobjegoše dori do Sigora, kao junica trećakinja, jer će se ići uz brdo Luitsko plačući, i putem Oronaimskim razlijegaće se jauk. Jer će nestati voda Nimrinskih, jer će posahnuti bilje, nestaće trave, zeleni neće biti. I zato što su ostavljali i što su čuvali, odnijeće se na potok Arapski. Jer će vika ići oko međa Moavskih, do Eglajima jauk njihov i do Vir Elima jauk njihov. Jer će se voda Dimonska napuniti krvi, i još ću dometnuti Dimonu na bjegunce Moavske i na ostatak zemaljski poslaću lavove. Glava 16. Nastavak proricanja i propasti Moava. Šaljite jaganjce gospodaru zemaljskom, od sele do pustinje, ka gori kćeri Sionske.
jer će biti kćeri Moavske na brodovima Arnonskim kao ptica koja luta, otjerana s gnjezda. Učini vijeće narode, načini sjen u podne kao noć, zakloni izagnane, nemoj izdati bjegunaca. Nekako tebe borave izgnani moji, Moave, budi im zaklon od pustošnika, jer će nestati nasilnika, prestaće pustošenje, istrijebit će sa zemlje koji gaze druge. I utvrdit će se prijestom milošću, i na njemu će sjedjeti jednako u šatoru Davidovu, koji će suditi i tražiti što je pravo, i biti brz da čini pravdu. Čusmo za oholost Moava vrlo ponositoga, za ponos njegov i oholost i obijest njegovu, laže njegove neće biti tvrde. Zato će ridati Moavce nad Moavcem, svi će ridati. Nad temeljima Kir Aresetskim uzdisat ćete jer su razvaljeni. I polja Esevonska posušiše se i čokot Sivamski. Gospoda narodna potrše krasne loze njegove, koje dosezahu do jazira i vijahu se po pustinji. Odvode njegove pružahu se i prelažahu preko mora. Zato ću plakati plačem jazirskim za čokotom Sivamskim, zaljevaću te suzama svojim, Esevone i Elealo, jer pjesma o ljetini tvojoj i žetvi tvojoj pade. I nesta radosti i veselja s polja rodnoga. U vinogradima se ne pjeva, ni podvikuje. Vina u kacama ne gazi gazilac. Učini kraj pjesmama. Zato utroba moja ječi kao gusle za Moavom i srce moje za Kiraresom. I kad se vidi da se umorio Moav na visini svojoj, ući će u svetinju svoju da se pomoli, ali ništa neće svršiti. Ovo je riječ što reče Gospod za Moava davno. A sada, veli Gospod, govoreći, do 3 godine, kao što su godine najamničke, ološat će slava Moavova sa svijem mnoštvu njegovijem, i što ostane, bit će vrlo malo i nejako. Glava 17. Proricanje o propasti Damaska i Izraelja. Breme Damasku, gle, Damask će se ukinuti da ne bude više grad, nego će biti gomila razvalina. Gradovi Aroirski bit će ostavljeni, bit će za stada, te će u njima počivati i niko ih neće plašiti. Nestaće gradova Jefremovijeh i carstva u Damasku i ostatku Sirskom, bit će kao slava sinova Izraidevijeh, veli Gospod nad vojskama. I u taj će dan istančati slava Jakovljeva, i debelo tijelo njegovo omršaće. Jer će biti kao kad žetelac sabira žito i rukom žanje klasje, i bit će kao kad se kupi klasje u dolini Rafajskoj. Ali će se ostaviti u njoj pabirci kao kad se otrese maslina, pa 2-3 ostanu u vrhu, i 4-5 na rodnijem granama, veli Gospod Bog Izraeljev. U to će vrijeme čovjek pogledati na tvorca svojega, i oči njegove gledaće na svece Izraeljeva. A neće pogledati na oltare, djelo ruku svojih, niti će gledati na ono što su načinili prsti njegovi, ni na lugove, ni na likove sunčane. U to će vrijeme tvrdi gradovi njegovi biti kao ostavljen grm i ogranak, jer će se ostaviti radi sinova Izraeljevijeh i bit će pustoš. Jer si zaboravio Boga spasenja svojega, i nijesi se sjećao stijene sile svoje, zato sadi krasne sadove i lozu u stranu presađuj. Danju radi da uzraste što posadiš i jutrom gledaj da ti sjeme nikne, ali kad dođe do branja razgrabit će se i ostaće ti ljuta žalost. Teško mnoštvu velikih naroda, što buče kao što buče mora i uzavrelijem narodima, kojih stoji vreva kao silnijih voda. Vreva stoji naroda kao velikih voda, ali će povikati na njih i oni će pobjeći daleko. I bit će gonjeni kao pljeva po brdima od vjetra i kao prah od vihora. Uveče, eto straha, i prije nego svane nema nikoga. To je dio onih koji nas gaze i nasljedstvo onih koji otimlju od nas. Glava 18. Etiopska zemlja proslavlja Gospoda. Teško zemlji koja sjene čini krilima s one strane rijeka etiopskih, koja šalje poslanike preko mora, u lađama od site po vodama, govoreći, idite, brzi glasnici, k narodu rasijanu i oplijenjenu, k narodu strašnu otkako je dosad, k narodu razmjerenu i pogaženu, kojemu zemlju raznose rijeke. Svi koji živite na svijetu i stanujete na zemlji, kad se digne zastava na gorama, gledajte,
i kad zatrubi truba, slušajte. Jer ovako mi reče Gospod. Umirit ću se i gledat ću iz stana svojega, kao vrućina koja suši poslije dažda i kao rosan oblak u vrućini žetvenoj. Jer prije berbe, kad napupe pupci i od cvijeta postane grozdi stane zreti, okresat će odvode kosijerom i uzet će lozu i odsjeći. Sve će se ostaviti pticama gorskim i zvijerima zemaljskim, i ptice će ljetovati na njima, a svakojake zvijeri zemaljske zimovaće. Tada će se donijeti dar Gospodu nad vojskama od naroda rasijanoga i oplijenjenoga, i od naroda strašnoga, otkako je dosad, od naroda razmjerenoga i pogaženoga, kojemu zemlju raznose rijeke, k mjestu imena Gospoda nad vojskama, ka gori Sionskoj. Glava 19. Proricanje o propasti Misira. Misir se udružuje sa Asirom i Izraeljem da služi Gospodu. Breme Misiru. Gle, Gospod, sjedeći na oblaku, laku doći će u Misir, i zatrešće se od njega idoli misirski, i srce će se rastopiti u Misircima. I razdražit ću Misirce jedne na druge, te će vojevati brat na brata i prijatelj na prijatelja, grad na grad, carstvo na carstvo. I nestaće duha Misiru, i namjeru njegovu razbit ću. Tada će pitati svoje idole i opsjenare i vrače i gatare. I predaću Misirce u ruke žestokim gospodarima, i ljut će car vladati njima, veli Gospod, Gospod nad vojskama. I nestaće vode iz mora, i rijeke će presahnuti i zasušiti se. I rijeke će oteći, opašći i presahnuti potoci misirske, trska i sita posušit će se. Trava kraj potoka, na ušću potoka, i svi usjevi kraj potoka posahnuće i nestaće ih i propašće. I tužit će ribari i svjetovat će svi koji bacaju udicu i koji razapinju mrežu po vodama, zabrinut će se. I stidjet će se koji rade od tankoga lana i koji tkaju tanko bijelo platno. I nasipi će mu se razvaliti, i koji zagrađuju ribnjake, svi će biti žalosna srca. Doista, knezovi su sonski bezumni, i savjet mudrijeh savjetnika faraonovih ludije. Kako možete govoriti faraonu? Ja sam sin mudrijeh, sin starijeh careva. Gdje su? Gdje su mudraci tvoji? Neka ti kažu, ako znadu, što je naumio za Misir Gospod nad vojskama. Poludješe knezovi saonski, prevariše se knezovi novski, prelastiše Misir glave plemena njihovih. Gospod je izlio među njih i duh prijevaran, te učiniše da posrće Misir u svijem poslovima, kao što posrće pijan čovjek bljujući. I neće biti dijela u Misiru što bi učinila glava ili rep, grana ili sita. Tada će biti Misirci kao žene, bojaće se i drktati od ruke Gospoda nad vojskama kad zamahne na njih. I zemlja će Judina biti strah Misiru, koje se god opomene, prepašće se radi namjere Gospoda nad vojskama što je naumio suprot njemu. U to će vrijeme biti pet gradova u zemlji Misirskoj, koji će govoriti jezikom hananskim i zaklinjati se Gospodom nad vojskama. Jedan će se zvati grad Ahires. U to će vrijeme biti oltar Gospodnji usred zemlje Misirske i spomenik Gospodnji na među njezinoj. I bit će znak i svjedočanstvo Gospodu nad vojskama u zemlji Misirskoj. Kad stanu vikati ka Gospodu na nasilnike, on će im poslati spasitelja i kneza i izbavit će ih. I bit će poznat Gospod Misircima, i poznat će Misirci Gospoda u to vrijeme, i služit ćemo žrtvama i darima, i zavjetovat će zavjete Gospodu, i izvršivat će. Tako će Gospod udariti Misir i udariv iscijelit će, jer će se obratiti ka Gospodu, umolit će mu se i iscijelit će ih. U to će vrijeme biti put iz Misira u Asirsku, i Asirac će ići u Misir, i Misirac u Asirsku, i služit će Gospodu Misirici sa Asircima. U to će vrijeme Izrael biti treći s Misircima i Asircima, i bit će blagoslov posred zemlje. Jer će ih blagosloviti Gospod nad vojskama, govoreći, da je blagosloven moj narod Misirski i Asirski, dijelo ruku mojih, i nasljedstvo moje, Izrael. Glava 20. Proricanje o pobjedama Asiraca nad Misirom i Etiopijom. Godine koje dođe Tartan na Azot, kad ga posla Sargon, car Asirski, te bi Azot i uze ga.
U to vrijeme, reče Gospod preko Isaije sina Amosova govoreći, idi, skini kostrijec sa sebe i izuj obuću s nogu svojih. I učini tako i iđaše goj bos. Tada reče Gospod, kako ide sluga moj Isaija goj bos za znak i čudo što će biti do 3 godine Misiru i Etiopskoj. Tako će odvesti car Asirski u ropstvo Misirce i Etiopljane u sužanstvo, djecu i starce, gole i bose i golijeh zadnica, na sramotu Misircima. I prepašće se i posramiće se od Etiopske uzdanice svoje i od Misira ponose svojega. I reći će tada koji žive na ovom ostrvu, gle, to je uzdanica naša, na kojoj pritjecamo za pomoć da se sačuvamo od cara Asirskoga. Kako ćemo se izbaviti? Glava 21. Proricanje o propasti Vavilona, Dume, Edoma i Alapske. Breme pustinje na moru. Kao vihori koji prolaze na jug, tako će doći iz pustinje iz zemlje strašne. Ljuta utvara javi mi se. Nevjerik nevjeru čini, pustošnik pustoši. Hodjela me, opkoli medio, svemu uzdisanju učinit ću kraj. Zato su bedra moja puna bola. Muke me obuzeše kao kad se muči porodilja, zgurih se čujući, prepadoh se videći. Srce mi se smete, groza me poduze. Noć milina mojih pretvori mi se u strah. Postavi 100 stražar neka straži. Jedi, pi, ustajte knezavi, mažite štitove. Jer ovako mi reče Gospod. Idi, postavi stražara da ti javi što vidi. I vidje kola, i 2 reda konjika, kola s magarcima i kola s kamilama, i pažaše dobro velikom pažnjom. I povika kao lav, gospodaru, ja stojim jednako na straži danju, i stojim na straži po svu noć. I evo dođoše na kolima ljudi, u 2 reda konjici. Pada povika i reče, pade, pade Vavilon, i svi rezani likovi bogova njegovih razbiše se o zemlju. Vršaju moji, i pšenice gumna mojega, što čuh od Gospoda nad vojskama, Boga Izraeljeva, javih vam. Breme dumi, viče k meni nekog sa sira, stražaru šta bi noćas, stražaru šta bi noćas. Stražar reče, doći će jutro, ali i noć, ako ćete tražiti, tražite, vratite se, dođite. Breme arapskoj. Po šumama u arapskoj noćivate, putnici dedanski. Iznesite vode pred žedne, koji živite u zemlji temi, sretite s hljebom bjegunca. Jer će bježati od mača gologa, od luka zapetoga i od žestokoga boja. Jer ovako mi reče Gospod. Za godinu, kao što je godina najamnička, nestaće sve slave kidarske. I što ostane hrabrijih strijelaca sinova kidarskih, bit će malo. Jer Gospod Bog Izraeljev reče. Glava 22. Jerusalim opkoljen, Somna svrgnut, Eliakim na vlasti. Breme dolini viđenja. Što ti je, te si sva izašla na krovove? Grade puni vike i vreve, grade veseli. Tvoji pobijeni nijesu pobijeni mačem, niti pogiboše u boju. Glavari tvoji uzmakoše svi koliki. Povezaše ih strijelci, što se god nađe tvojih, svi su povezani, ako i pobjegoše daleko. Zato rekoh, prođite me se, da plačem gorko, ne trudite se da me tješite za pogiblju kćeri naroda mojega. Jer je ovo dan muke i potiranja i smetnje od Gospoda, Gospoda nad vojskama, u dolini viđenja, obvalit će zid i vika će biti do gore. I Elam uze Tul s kolima ljudi i s konjicima, i Kir istače štit. I krasne doline tvoje napuniše se kola, i konjici se namjestiše pred vratima. I odastrije se za stirač Judin, i pogledao si u to vrijeme na oružje u kući šumskoj. I vidjeste da je mnogo proloma na gradu Davidovu, i sabraste vodu u donjem jezeru. I izbrojiste kuće Jerusalimske, i razvaliste kuće da utvrdite zid. I načiniste jaz među 2 zida za vodu iz staroga jezera, ali ne pogledaste na onoga koji je to učinio i ne obazreste se na onoga koji je to odavna spremio. I zva vas Gospod nad vojskama u onaj dan da plačete i ridate i da skubete kose i pripašete kostrijet. A gle, radost i veselje ubijaju goveda,
kolju ovce, jedu meso i piju vino, govoreći, jedimo i pijemo, jer ćemo sjutra umrijeti. Ali Gospod nad vojskama javi mi, neće vam se oprostiti ovo bezakonje do smrti, veli Gospod, Gospod nad vojskama. Ovako veli Gospod, Gospod nad vojskama, idi konomu rizničaru, k Somni, upravitelju dvorskom, i reci mu, šta ćeš ti tu, i ko ti je tu, gde si tu istesao sebi grob? Istesao si sebi grob na visokom mjestu i spremio si sebi stan u kamenu. Evo čovječe, Gospod će te baciti daleko i zatrpat će te. Zavitla će te i hititi kao loptu u zemlju prostranu. Ondje ćeš umrijeti i ondje će biti kola slave tvoje, sramoto domu gospodara svojega. I svrćit ću te s mjesta tvojega i istjerat ću te iz službe tvoje. I u to vrijeme pozvat ću slugu svojega Eliakima, sina Helkina. I obući ću mu tvoju haljinu, i tvojim ću ga pojasom opasati, i tvoju ću mu vlast dati u ruku, i bit će otac Jerusalimljanima i domu Judinu. I metnut ću mu ključ od doma Davidova na rame, kad on otvori, neće niko zatvoriti, i kad on zatvori, neće niko otvoriti. I kao klin u glavi ću ga na tvrdu mjestu, i bit će prijestao slave domu oca svojega. I o njemu će se vješati sva slava doma oca njegova, sinova i unuka, svakojaki sudovi, i najmanji, i čaše i mijehovi. U to vrijeme, veli Gospod nad vojskama, pomjerit će se klin uglavljeni na tvrdom mjestu, i izvadit će se i pašće, i teža što je na njemu propašće, jer Gospod reče. Glava 23. Razorenje i obnovljenje Tira u slavu Božiju. Breme Tiru, ridajte lađe Tarsijske, jer je raskopan, da nema kuće, niti ko dolazi. Iz zemlje Katimske javi im se. Umuknite koji živite na ostrvu, koji trgovci Sigonski pomorski puniše. I dohodim ubijahu po velikim vodama sjeme Sijorsko, žetva se rijeke i biješe trg narodima. Stidi se, Sidone, jer govori more, sila morska veli. Ne mučim se porađajem, ne rađam, ne odgajam momaka, ne podišem djevojaka. Kao što se ožalostiše kad čuše za Misir, tako će se ožalostiti kad čuju za Tir. Idite u Tarsis, ridajte ostrvljeni. Je li to vaš veseli grad, kojega je starina od davnina? Njegove će ga noge zanijeti daleko u tuđinstvo. Ko je smislio na Tir, koji razdavaše vijence, čiji trgovci bijehu knezavi i prekupci slavni na zemlji? Gospod je nad vojskama to smislio, da osramoti ponose svake slave i da poništi sve slavne na zemlji. Prijeđi preko zemlje svoje kao potok, kćeri Tarsijska, nema više pojasa. Ruku svoju podiže na more, zadrma carstva. Gospod je zapovjedio na Hanan da se raskopaju gradovi njegovi, i veli, nećeš se više veseliti, osramoćena djevojko, kćeri Sidonska. Ustani, idi u Kitim, ni ondje nećeš imati mira. Eto zemlje Haldejske. Toga naroda nije bilo. Asur je osnova za one koji življahu u pustinjama, podigoše kule u njoj, pogradiše dvorove i obrati se u razvaline. Ridajte lađe Tarsijske, jer je raskopan vaš grad. I tada će Tir biti zarobljen 70 godina, za vijek jednoga cara, a poslije 70 godina pjevaće se Tiru kao kurvi. Uzmi gusle, idi po gradu, zaboravljena kurvo, dobro udaraj, pjevaj i popjevaj, e da bi te se opet opomenuli. Jer poslije 70 godina Gospod će pohoditi Tir, a on će se vratiti na kurvarsku zaslugu svoju i kurva će se sa svijem carstvima na zemlji. Ali će trgovina njegova i zasluga njegova biti posvećena Gospodu, neće se ostavljati ni čuvati, nego će trgovina njegova biti onima koji nastavaju pred Gospodom da jedu do sitosti i imaju odjelo dobro. Glava 24. Božiji sud zemlji, buduće otkrivenje slave Božije na gori Sionu. Gle, Gospod će isprazniti zemlju i opustiti je, prevrnuće je i rasijeće stanovnike njezine. I bit će sveštenik kao narod, gospodar kao sluga, gospođa kao sluškinja, prodavac kao kupac koji daje uzajam kao koji uzima uzajam, koji uzima dobit kao koji daje. Sasvijem će se isprazniti zemlja i sasvijem će se oplijeniti,
jer Gospod reče ovu riječ. Tužit će zemlja i opasti, iznemoći će vasiljena i opasti, iznemoći će glavari naroda zemaljskoga. Jer se zemlja oskvrni pod stanovnicima svojim, jer prestupiše zakone, izmijeniše uredbe, raskidoše zavjet vječni. Zato će prokletstvo proždrijeti zemlju i zatreće se stanovnici njezini. Zato će izgorjeti stanovnici zemaljski i malo će ljudi ostati. Tužit će vino, uvenuće loza vinova, uzdisat će svi koji su vesela srca. Prestaće veselje uz bubnje, nestaće graje onih koji se vesele, prestaće veselje uz gusle. Neće piti vina uz pjesme, ogrknut će silovito piće onima koji ga piju. Razbiće se pusti grad, zatvorene će biti sve kuće da niko ne ulazi. Tužnjava će biti po ulicama radi vina, proći će svako veselje, otići će radost zemaljska. Pustoš će ostati u gradu i vrata će se razvaliti. Jer će biti u zemlji i u narodima kao kad se oberu masline i kao kad se paljetkuje poslije berbe. Ovi će podignuti glas svoj i pjevaće radi veličanstva Gospodnjega, podvikivaće od mora. Zato slavite Gospoda u dolinama, na ostrovima morskim ime Gospoda Boga Izraeljeva. S kraja zemlje čusmo pjesme u slavu pravednome, ali rekoh, o lošah, teško meni, nevjernici nevjeru čine, baš nevjernici nevjeru čine. Strahota i jama i zamka pred tobom je, stanovniče zemaljski. I ko uteče čuvši za strahotu, pašće u jamu. Ako izlize iz jame, uhvatit će se u zamku, jer će se ustave na visini otvoriti i zatrešće se temelji zemlje. Sva će se zemlja razbiti, sva će se zemlja raspasti, sva će se zemlja uskolebati. Sva će se zemlja ljuljati kao pijan čovjek i premjestit će se kao koliba, jer će joj otežati bezakonje njezino, te će pasti i neće više ustati. I u to će vrijeme pohoditi Gospod na visini vojsku visoku i na zemlji sve careve zemaljske. I skupit će se kao što se skupljaju sužnji u jamu, i bit će zatvoreni u tamnicu, i poslije mnogo vremena bit će pohođeni. I posramit će se mjesec i sunce će se zastidjeti kad Gospod nad vojskama stane carovati na gori Sionu i u Jerusalimu i pred starješinama svojim proslavi se. Glava 25. Slavljenje Gospoda. Gozba naroda na gori Sionu. Gospode, ti si Bog moj, uzvišavat ću te, slavit ću ime tvoje, jer si učinio čudesa, namjere tvoje od starine, vjera su istina. Jer si od grada načinio gomilu i od tvrduga grada zidine, od grada dvor za strance, do vijeka se neće sagraditi. Zato ćete slaviti narod silan, grad strašnijih naroda bojat ćete se. Jer si bio krijepost ubogome, krijepost siromahu u nevolji njegovoj, utočište od poplave, zaklon od žege, jer je gnjev nasilnički kao poplava koja obaljuje zid. Vrevu inostranaca prekinuo si kao pripeku na suhu mjestu, kao pripeka sjenom od oblaka, tako se pjevanje nasilnika prekide. I Gospod će nad vojskama učiniti svijem narodima na ovoj gori gozbu od pretila mesa, gozbu od čista vina, od pretila mesa s moždanima, od vina bez staloga. I pokvarit će na ovoj gori zastirač kojim su zastrti svi narodi, i pokrivač kojim su pokriveni svi narodi. Uništit će smrt zauvijek, i utrće Gospod, Gospod suze sa svakoga lica, i sramotu naroda svojega ukinući sa sve zemlje, jer Gospod reče. I reći će se u ono vrijeme, gle, ovo je Bog naš, njega čekamo, i spašće nas. Ovo je Gospod, njega čeka smo, radovat ćemo se i veselit ćemo se za spasenje njegovo. Jer će ruka Gospodnja počinuti na ovoj gori, a Moab će se izgaziti na svom mjestu kao što se gazi slama za gnoj. I razmahnut će rukama svojim sred njega, kao što razmahuje plivač da pliva, i oborit će oholost njegovu mišicama ruku svojih. I grad i visoke zidove tvoje snizit će, oborit će, bacit će na zemlju u prah. Glava 26. Pjesma narodna u slavu Boga i uzdanje u Boga. Tada će se pjevati ova pjesma u zemlji Judinoj. Imamo tvrd grad, zidovi su i opkop spaseni. Otvorite vrata da uđe narod pravedni, koji drži vjeru. Ko se tebe drži, čuvaš ga jednako u miru, jer se u tebe uzda.
uzdajte se u Gospoda dovijeka, jer je Gospod, Gospod vječna stijena. Jer ponižuje one koji nastavaju na visini, grad visoki obara, obara ga na zemlju, obarat će ga u prah. Te ga gazi noga, noge ubogih, stopala nevoljnijih. Put je pravedniku prav, ti ravniš stazu pravednome. I na putu sudova tvojih, Gospode, čekamo te. Tvoje ime i tvoj spomen žudi duša. Dušom svojom žudim tebe noću i duhom svojim što je u meni tražim te jutrom, jer kad su sudovi tvoji na zemlji, uče se pravdi koji žive u Vasiljenoj. Ako se i pomiluje bezbožnik, ne uči se pravdi, u zemlji najpravednijoj čini bezakonje i ne gledaj na veličanstvo Gospodnje. Gospode, ruka je tvoja visoko podignuta, a oni ne vide. Vidjet će i posramit će se od revnosti za narod i oganj će proždrijeti neprijatelje tvoje. Gospode, nama ćeš dati mir, jer sva djela naša ti si nam učinio. Gospode, Bože naš, gospodariš nad nama, gospodari drugi osim tebe, ali samo tobom pominjemo ime tvoje. Pomriješe, neće oživjeti, mrtvi budući neće ustati, jer si ih ti pohodio i istrijebio, zatro svaki spomen njihov. Gospode, umnožio si narod, i proslavio si se, ali si ih zagnao na sve krajeve zemaljske. Gospode, u nevolji tražiše te, izlivaše pokornu molitvu kad si ih karao. Kao trudna žena kad hoće da se porodi pa se muči i viče od bola, taki bija smo mi pred tobom, Gospode. Zatrudnje smo, muči smo se da se rodimo, i kao da rodismo vjetar, nikako ne pomogo smo zemlji, niti paduše koji žive u Vasiljenoj. Oživjet će mrtvi tvoji, i moje će mrtvo tijelo ustati, probudite se i pjevajte koji stanujete u prahu, jer je tvoja rosa, rosa na travi, i zemlja će izmetnuti mrtvace. Hajde, narode moj, uđi u klijeti svoje i zaključaj vrata svoja za sobom, prikrij se začas, dokle prođe gnjev. Jer gle, Gospod izlazi iz mjesta svojega da pohodi stanovnike, zemaljske na bezakonje njihovo, i zemlja će otkriti krvi svoje, niti će više pokrivati pobijanje svojih. Glava 27. Poniženje svetskih sila, sabiranje sinova Izraeljevih. Tada će Gospod pokarati mačem svojim ljutijem i velikim i lakim Leviatana, prugu smiju i Leviatana, krivuljastu zmiju, i ubit će zmaja koji je u moru. Tada pjevajte o vinogradu koji rađa crvenijem vinom. Ja, Gospod, čuvam ga, u svako doba zaljevaju ga, dan, noć čuvat ću ga, da ga ko ne ošteti. Nema gnjeva u mene. Ko će staviti u boj nasuprot meni čkalj i trnje, ja ću pogaziti i spaliti sve. Ili neka se uhvati za silu moju da učini mir sa mnom. Učinit će mir sa mnom. Jednom će se ukorijeniti Jakov, procvjetat će i uzrasti Izrael i napunit će Vasiljenu plodom. Je li ga udario onako kako je udario one koji njega udaraše? Je li ga ubio onako kako su ubijeni oni koje je ubio? Smjerom ga je karao, kad ga je odbacio, kad ga je odnio silnijem vjetrom svojim istočnijem. Zato će se tijen očistiti bezakonje Jakovljevo. I to će biti sva korist, što će se uzeti grijeh njegov, kad sve kamenje oltarno razmetne kao razdrobljeno krečno kamenje, i ne bude više gajeva ni sunčanih likova. Jer će tvrdi grad opustjeti i bit će stan ostavljen i zanemaren kao pustinja, ondje će pasti tele i ondje će lijegati i poješće mu grane. Kad se posuše grane, polomit će se. Žene će dolaziti i ložiti ih na oganj, jer je narod nerazuman. Zato ga neće žaliti koji ga je stvorio i koji ga je sazdao, neće se smilovati manje. U to će vrijeme Gospod ovijati od obale rijeke do potoka Misirskoga, a vi, sinovi Izraeljevi, sabraćete se jedan po jedan. I tada će se zatrubiti u veliku trubu, i koji se bijehu izgubili u zemlji Asirskoj, i koji bijehu zagnani u zemlju Misirsku, doći će i klanjaće se Gospodu na Svetoj gori u Jerusalimu. Glava 28. Sud Jefremu i Judi, skupocijen kamenom dugla, divan Gospodnji savjet. Teškog izdavom vijencu, pijanica Jefremovijeh, uvelom cvijetu krasnoga nakita njihova, koji su u vrh rodnoga dola, pijani od vina.
Gle, u Gospoda ima neko jak i silan kao kljuh sa kod grada, kao oluja koja sve lomi, kao poplava silne vode. Kad navali, oborit će sve na zemlju rukom. Nogama će se izgaziti gizdavi vijenac, pijanice Jefremove. I uveli cvijet krasnoga nakita njihova, što je u vrh rodnoga dola, bit će kao voće uzrelo prije ljeta, koje čim ko vidi, uzme u ruku i pojede. U ono će vrijeme Gospod nad vojskama biti slavna kruna i dičan vijenac ostatku naroda svojega. I duh suda onome koji sjedi da sudi, i sila onima koji uzbujaju boj do vrata. Ali se i oni zanose od vina, i posrću od silovita piće. Sveštenik i prorok zanose se od silovita pića, osvojilo ih je vino, posrću od silovita pića, zanose se u prorokovanju, spotiču se u suđenju. Jer su svi stolovi puni bljuvotine i nečistote, nema mjesta čista. Koga će učiti mudrosti i koga će uputiti da razumije nauku? Djecu, kojoj se ne daje više mlijeko, koja su odbijena od sise. Jer zapovijest po zapovijest, zapovijest po zapovijest, pravilo po pravilo, pravilo po pravilo, ovdje malo, ondje malo, davaše se. Zato će nerazumljivom besjedom i tuđim jezikom govoriti tome narodu. Jer im reče, ovo je počinak, ostavite umoran da počine, ovo je odmor, ali ne htješe poslušati. I bit će im riječ Gospodnja, zapovijest po zapovijest, zapovijest po zapovijest, pravilo po pravilo, pravilo po pravilo, malo ovdje, malo ondje, da idu i padaju na uznako i razbiju se, i da se zapletu u zamke i uhvate. Zato slušajte riječ Gospodnju, ljudi, podsmjevači, koji vladate narodom što je u Jerusalimu. Što rekoste? Uhvati smo vjeru sa smrću i ugovori smo s grobom. Kad zađe bić kao povodanj, neće nas dohvatiti, jer od laži načini smo sebi utočište i za prijevaru zakloni smo se. Zato ovako veli Gospod, Gospod, evo, ja mećem u Sionu kamen, kamen izabran. Kamen od ugla, skupocijen, temelj tvrd. Ko vjeruje, neće se plašiti. I izvršit ću sud po pravilu i pravdu po mjerilima, i grad će potrti lažno utočište, i voda će potopiti zaklon. I vjera vaša sa smrću uništit će se, i ugovor vaš s grobom neće ostati, a kad zađe bić kao povodanj, potlačit će vas. Čim zađe, odnijeće vas, jer će zalaziti svako jutro, danju i noću, i kad se čuje vika, bit će sam strah. Jer će odar biti kratak da se čovjek ne može pružiti, i pokrivač uzak da se ne može umotati. Jer će Gospod ustati kao na gori Ferasimu, razgnjevit će se kao u dolu Gabaonskom, da učini djelo svoje, neobično djelo svoje, da svrši posao svoj, neobičan posao svoj. Nemojte se dakle više podsmijevati, da ne postanu jači okovi vaši, jer čuh od Gospoda, Gospoda nad vojskama, pogibao određenu svoj zemlji. Slušajte i čujte glas moj, pazite i čujte besjedu moju. Ore li orač svaki dan da posije, ili brazdi i povlači njivu svoju? Kad poravni ozgo, ne sije li grahori kim, i neće li pšenicu na najbolje mjesto? I ječem na zgodno mjesto, i krupnik na njegovo mjesto. I Bog ga njegov uči i upućuje kako će raditi. Jer se grahor ne vrše branom, niti se točak kolski obrće po kimu, nego se cijepom mlati grahor i kim prutom. Pšenica se vrše, ali neće jednako vrijeći, niti će satrati točkom kolskim na zupcima razdrobiti. I to dolaze od Gospoda nad vojskama, koji je divan u savjetu. Velik u mudrosti. Glava 29. Jerusalim će se pritijesniti i potom će se spasti. Narod će zaslijepljati. Čudna promjena. Teško Arilu, Arilu gradu gdje je stajao David. Dodajte godinu na godinu, neka kolju žrtve praznične. Ali ću pritijesniti Arila i bit će žalost i tuga, jer će mi biti kao Aril. Ja ću te opkoliti vojskom i stegnut ću te opkopima i podignut ću suprot tebi kule. Te ćeš oboren govoriti sa zemlje i iz praha ćeš mucati i glas će ti biti sa zemlje kao u bajača i iz praha ćeš šapčući govoriti.
a mnoštvo neprijatelja tvojih bit će kao sitan prah i mnoštvo nasilnika kao pljeva kad se razmeće. I to će biti začas iznenada. Gospod nad vojskama pohodit će ga gromom i trusom i hukom velikom, vihorom i burom i plamenom ognjenijem koji proždive. I mnoštvo svijeh naroda koji vojuju na Ariel i svi koji udaraju na nj i na zidove njegove i koji ga pritješnjuju, bit će kao utvara noćna u snu. Biće kao kad gladan sni da jede, pa kad se probudi, a duša mu prazna. Ili kad sni žedan da pije, pa kad se probudi, a on iznemogao i duša mu žedna. Tako će biti mnoštvo svijeh naroda što vojuju na goru Sionsku. Stanite i čudite se. Vapite i vičite. Pijani su, ali ne od vina, posrću, ali ne od silovita piće. Jer je Gospod izlio na vas duh tvrdoga sna i zatvorio vam oči, oslijepio proroke i vidioce glavare vaše. I svaka utvara bit će vam kao riječi u zapečaćenoj knjizi, koju dadu čovjeku koji zna čitati govoreći, čitaj to, a on reče, ne mogu, jer je zapečaćeno. Ili da dadu knjigu onom koji ne zna čitati govoreći, čitaj to, a on reče, ne znam čitati. Zato reče Gospod, što se ovaj narod približuje ustima svojima i usnama svojim poštuje me, a srce im daleko stoji od mene, i strah kojim me se boje zapovijest je ljudska kojoj su naučeni. Zato ću, evo, još raditi čudesno s tijem narodom, čudesno i divno, i mudrost mudrijeh njegovijeh poginuće, i razuma razumnijeh nestaće. Teško onima koji duboko sakrivaju od Gospoda namjeru, koji rade u mraku i govore, ko nas vidi i ko nas zna. Naopake misli vaše nijesu li kao lončarski, govorili djelo za onoga koji ga je načinio, nije me načinio, i lonac govorili za onoga koji ga je načinio, ne razumije. Neće li se doskora i livan pretvoriti u polje, i polje se uzimati za šumu? I u taj će dan gluhi čuti riječi u knjizi, i iz tame i mraka vidjet će oči slijepijeh. I krotki će se veoma radovati u Gospodu, i ništa između ljudi veselit će se sa sveca Izraeljeva. Jer nasilnika neće biti, i nestaće podsmjevača, i istrijebit će se svi koji gledaju da čine bezakonje. Koji okrivljaju čovjeka za riječ, i meću zamku onome koji kara na vratima, i obaraju pravednoga lažju. Zato Gospod, koji je otkupio Avrama, ovako govori za dom Jakovljev. Neće se više Jakov postidjeti, niti će mu lice pobljedjeti. Jer kad vidi usred sebe djecu svoju, djelo ruku mojih, tada će oni svetiti ime moje, svetit će sveca Jakovljeva i bojat će se Boga Izraeljeva. I koji lutaju duhom, orazumit će se i vikači će primiti nauku. Glava 30. Teško onijem koji pobjegnu u Misir, blago onijem koji se uzdaju u Gospoda, sud Asiru. Teško sinovima, odmetnicima, govori Gospod, koji sastavljaju namjere koje nijesu od mene, zaklanjaju se za zaklon koji nije od moga duha, da domeću grijeh na grijeh. Koji slaze u Misir ne pitajući šta ću ja reći, da se ukrijepe silom faraonovom i da se zaklone pod sjenom misirskom. Jer će vam sila faraonova biti na sramotu i zaklon pod sjenom misirskom na porugu. Jer knezavi njegovi biše u Soanu. I poslanici njegovi dođoše u Hanes. Ali će se svi posramiti s naroda koji im neće pomoći, niti će im biti na korist ni na dobit, nego na sramotu i na porugu. Tovar će biti na stoci južnoj, u zemlju gdje je nevolja i muka, gdje su lavovi i lavići, guje i zmajevi ognjeni krilati, odnijeće blago svoje magarcima na ramenima i bogatstvo svoje kamilama na grbama, k narodu koji neće pomoći. Jer će mi sirci uzalud i naprazno pomagati. Zato vičem o tom, jačina im je da sjede s mirom. Sada idi, napiši ovo pred njima na daščicu, napiši u knjigu da ostane za vremena koja će doći do vijeka. Jer su narod nepokoran, sinovi lažljivi, sinovi koji neće da slušaju zakona Gospodnjega. Koji govore vidiocima, nemojte viđati i prorocima, nemojte nam prorokovati što je pravo. Govorite nam mile stvari, prorokujte prijevaru. Svrnite s puta, odstupite od staze, neka nestane ispred nas sveca Izraeljeva. Zato ovako veli svetac Izraeljev,
kad odbacujete ovu riječ i uzdate se u prijevaru i opačinu i na nju se oslanjate. Zato će vam to opet zakonje biti kao pukotina u zidu koji hoće da padne, koja izdigne zid visoko, te se naglo u jedan put obori. I razbit će ga kao što se razbija razbijen sud lončarski, ne žali se, te se ne nađe ni crijepa kad se razbije da uzmeš oganj s ognjišta ili da zahvatiš vode iz jame. Jer ovako govori Gospod, Gospod, svetac Izraeljev. Ako se povratite i budete mirni, izbavit ćete se. U miru i u zdanju bit će sila vaša, ali vi nećete. Nego govorite ne, nego ćemo na konjima pobjeći. Zato ćete bježati. Pojahat ćemo brze konje. Zato će biti brži koji će vas tjerati. Bježat će vas tisuća kad jedan poviče. Kad poviču petorica, bježat ćete svi, dokle ne ostanete kao okresano drvo na vrh gore i kao zastava na humu. A zato čeka Gospod da se smiluje na vas, i zato će se uzvisiti da vas pomiluje, jer je Gospod pravedan Bog, blago svijema koji ga čekaju. Jer će narod nastavati u Sionu, u Jerusalimu, nećeš više plakati, doista će te pomilovati kad povičeš, čim te čuje, odazvaće ti se. Premda će vam Gospod dati hljeba tužnoga i vode nevoljničke, ali ti se više neće uzimati učitelji tvoji, nego će oči tvoje gledati učitelje tvoje. I uši će tvoje slušati riječ iza tebe gdje govori, to je put, idite njim, ako biste svrnuli na desno ili na lijevo. I oprznit ćete posrebrene likove svoje rezane i zlatno odijelo likova livenijeh, i bacit ćete ih kao nečistotu i reći ćeš im, odlazite. I da će daš da sjemenu tvojemu koje posiješ na njivi, i hljeb od roda zemaljskoga biće, obilat i sit, tada će stoka tvoja pasti na paši prostranoj. Volovi i magarci što rade zemlju, ješće čistu zob ovijenu lopatom i rešetom. I na svakoj gori visokoj i na svakom humu visokom bit će izvori i potoci, kad bude pokolj veliki, kad popadaju kule. I svjetlost će mjesečna biti kao svjetlost sunčana, a svjetlost će sunčana biti sedam puta veća, kao svjetlost od sedam dana, kad Gospod zavije ulom narodu svojemu i iscijeli rane koje mu je zadao. Gle, ime Gospodnje ide iz daleka. Gnjev njegov gori i vrlo je težak. Usne su mu pune ljutine i jezik mu je kao oganj koji sažiže. A duh mu je kao potok koji plavi i dopire do grla, da rasije narode da otidu u ništa, i bit će u čeljustima narodima uzda koja će ih goniti da lutaju. Pjevat ćete kao noću u oči praznika, i veselit ćete se od srca kao onaj koji ide sa svirolom na goru Gospodnju, k stijeni Izraeljevoj. I Gospod će pustiti da se čuje slava glasa njegova, i pokazat će kako maše rukom svojom sljutijem gnjevom i plamenom ognjenijem koji proždire s raspom i sa silnijem daždem i zgradom. Jer će se od glasa Gospodnjega prepasti Asirac, koji je bio palicom. I kuda god prođe palica pouzdana, kojom će Gospod navaliti na nj, bit će bubnji i gusle, i ratovima žestokim ratovaće na njih. Jer je već pripravljen Tofet. I samom caru pripravljen je, načinio je dubok i širok, mjesta, ognja i drva ima mnogo, dah Gospodnji kao potok sumporni upalit će ga. Glava 31. Slaba pomoć od Misira, Božja pomoć u borbi sa Sircima. Teško onima koji idu u Misir za pomoć, koji se oslanjaju na konje i uzdaju se u kola što ih je mnogo. I u konjike što ih je veliko mnoštvo, a ne gledaju na sveca Izraeljeva i ne traže Gospoda. Ali je i on mudar i navući će zlo i neće poreći svoje riječi, nego će ustati na dom nevaljalijih ljudi i na one koji pomažu onima koji čine bezakonje. A Misirci su ljudi, a ne Bog, i konji su njihovo tijelo, a ne duh, i zato će Gospod mahnuti rukom svojom, te će pasti pomagač. Pašće i onaj kome pomaže, i svi će zajedno poginuti. Jer ovako mi reče Gospod, kao što lav i lavić riče nad lovom svojim, i ako se i sviče na nje mnoštvo pastira, on se ne plaši od vike njihove, niti se pokorava na buku njihovu, tako će Gospod nad vojskama sići da vojuje za goru Sionsku i za hum njezin.
kao ptice krilima, Gospod će nad vojskama zaklanjati Jerusalim, i zaklanjajući izbavit će, i oblazeći sačuvaće. Vratite se k njemu, od kojega se sasvim odvrgoste, sinovi Izraeljevi. Jer će u onaj dan svaki odbaciti idole svoje srebrne i zlatne svoje idole, koje vam ruke vaše načiniše na grijeh. I Asirac će pasti od mača na čovječijega, i mač nečovječiji poješće ga, i bježat će ispred mača, i mladići će njegovi plaćati damek. I stijena će njegova proći od straha, i knezovi će se njegovi prepasti od zastave, veli Gospod, čiji je oganj na Sionu i peć u Jerusalimu. Glava 32. Srećne prilike naroda Božijega pod pravednijem carem, ali poslije ranije osude. Evo, car će carovati pravo i knezovi će vladati po pravdi. I čovjek će biti kao zaklon od vjetra i kao utočište od poplave, kao potoci na suhu mjestu, kao sjen od velike stijene u zemlji sasušene. I oči onih koji vide neće biti zaslijepljene, i uši onih koji čuju slušat će. I srce nerazumnijih razumjet će mudrost, i jezik mutavijih govorit će brzo i razgovjetno. Nevaljalac se neće više zvati knez, niti će se tvrdica nazivati podašnijem, jer nevaljalac o nevaljalstvu govori. I srce njegovo grada bezakonje, radeći licemjerno i govoreći na Boga laž, da isprazni dušu gladnomu i napoj žednomu da uzme. Isprave tvrdeći me zle su, smišlja lukavštine da zatre nište riječima lažnijem i kad siromah govori pravo. Ali knez smišlja kneževski i ustaje da radi kneževski. Ustanite, žene mirne, slušajte glas moj, kćeri bezbrižne, čujte riječi moje. Za mnogo godina bit ćete u smetnji vi bezbrižni, jer neće biti berbe i sabiranje neće doći. Strašite se, vi mirne, drkćite, vi bezbrižne, svucite se, budite gole i pripašite oko sebe kostrijet. Bijući se u prsa za lijepijem njivama, za rodnijim čokotima, trnje i čkalj niknuće na zemlji naroda mojega, i po svijem kućama veselijem u gradu veselom. Jer će se dvorovi ostaviti, vreve gradske nestaće, kule i stražare postaće pećine, do vijeka, radost divljim magarcima i paša stadima. Dokle se ne izlije na nas duh svisine, i pustinja postane njiva, i njiva se stane uzimati za šumu. Tada će sud stanovati u pustinji, i pravda će stajati na njivi. I mir će biti djelo pravde, što će pravda učiniti, bit će pokoj i bezbrižnost do vijeka. I moj će narod sjedjeti u mirnu stanu i u šatorima pouzdanijem, na počivalištima tihim. Ali će grad pasti na šumu, i grad će se vrlo sniziti. Blago vama koji sijete pokraj svake vode i puštate volove i magarce. Glava 33. Narodu Božijemu, koji jadikuje, obriče se propast neprijatelja, griješnicima na strah, a vjernijem na radost. Teško tebi, koji pustošiš, a tebe ne pustoše, i koji činiš nevjeru, a tebi se ne čini nevjera. Kad prestaneš pustošiti, bit ćeš opustošen, kad prestaneš činiti nevjeru, činit će ti se nevjera. Gospode, smiluj se na nas, tebe čekamo. Budi im mišica svako jutro. I spasenje naše u nevolji. Narodi pobjegoše od jake vike, rasijaše se narodi što se ti podiže. I pokupit će se prijen vaš kao što se kupe gusjenice, skočit će nanj kao što skaču skakavci. Uzvišen je Gospod, jer nastava na visini. Napunit će Sion suda i pravde. I tvrđa vremena tvojega, sila spasenja tvojega bit će mudrost i znanje, strah Gospodnji bit će blago tvoje. Eto, junaci njihovi viču na polju, i poslanici mirni plaču gorko. Putovi opustješe, putnici ne putuju, pokvari ugovor, odbaci gradove, ne mari za čovjeka. Zemlja tuži i čezne, Livan se stidi i vene, Saron je kao pustinja, Vasan i Karmil ogolješe. Sada ću ustati, veli Gospod, sada ću se uzvisiti, sada ću se podignuti. Zatrudnjet ćete slamom, rodit ćete strnjiku, gnjev vaš proždrijeće vas kao oganj. I narodi će biti kao peći krečne, izgorjeće ognjem kao trnje posječeno.
slušajte koji ste daleko što sam učinio i koji ste blizu, poznajte moć moju. Griješnici u Sionu uplošit će se, drhat će spopasti licemjere i reći će, ko će nas ostati kod ognja koji proždire? Ko će nas ostati kod vječne žege? Ko hodi u pravdi i govori što je pravo? Ko mrzi na dobitak od nasilja? Ko otrese ruke svoje da ne primi poklona? Ko zatiskuje uši svoje da ne čuje za krv i lažima oči svoje da ne vidi zla? On će nastavati na visokim mjestima. Gradovi na stijenama bit će mu utočište, hljeb će mu se davati, vode mu se neće premicati. Oči će ti vidjeti cara u krasoti njegovoj, gledat će zemlju daleko. Srce će tvoje misliti o strahu, govoreći, gdje je pisar, gdje je brojač, gdje je onaj što pregleda kule. Nećeš vidjeti žestoka naroda, naroda koji govori iz dubina da se ne razbira, u koga je jezik mutav da se ne razumije. Pogledaj na Sion, grad praznika naših. Oči tvoje neka vide Jerusalim, mirni stan, šator koji se neće odnijeti, kojemu se kolje neće nigda pomjeriti i nijednomu se uže neće otkinuti. Nego će nam ondje Gospod veliki biti mjesto rijeka i potoka širokih, po kojima neće ići lađa s veslima, niti će velika lađa prolaziti onuda. Jer je Gospod naš sudija, Gospod je koji nam postavlja zakone, Gospod je car naš, on će nas spasti. Oslabiše tvoja uža, ne mogu tvrdo držati katarke svoje ni razapeti jedra. Tada će se razdijeliti velik plijen, hrome će razgrabiti plijen. I niko od stanovnika neće reći, bolestan sam. Narodu koji živi u njemu oprostit će se bezakonje. Glava 34. Božji sud svim neprijateljima njegova naroda, osobito Edomu. Pristupite, narodi, da čujete. Pazite, narodi. Neka čuje zemlja i što je u njoj, vasiljenja i što se god rađa u njoj. Jer se Gospod razgnjevio na sve naredbe i razljutio se na svu vojsku njihovu. Zatrče ih, predaće ih na pokolj. I pobijeni njihovi bacit će se, i od mrtvaca njihovih dizat će se smrad i gore će se rasplinuti od krvi njihove. I sva će se vojska nebeska rastopiti, i savit će se nebesa kao knjiga, i sva vojska njihova popadat će kao što pada list svinove loze i kao što pada sa smokve. Jer je opijen na nebu mač moj, evo, siđi će na sud na Edomce i na narod koji sam prokleo da se zatre. Mač je Gospodnji pun krvi i tovan od pretiline, od krvi jagnjaće i jarčije i od pretiline bubrega ovnojskih. Jer Gospod ima žrtvu u Vosoru i veliko klanje u zemlji Edomskoj. I jednorozi će sići s njima i junci s bikovima, zemlja će se njihova opiti od krvi i prah će njihov utiti od pretiline. Jer će biti dan osvete Gospodnje, godina plaćanja, da bi se osvetio Sion. I potoci će se njezini pretvoriti u smolo i prah njezinu sumpor, i zemlja će njihova postati smola razgorjela. Neće se gasiti ni noću ni danju, do vijeka će se dizati dim njezin, od koljena do koljena ostaće pusta, niko neće prelaziti preko nje do vijeka. Nego će naslijediti gem i ćuk, sova i gavran naselit će se u njoj, i Gospod će rastegnuti preko nje uže pogibli i mjerila pustoši. Plemi će njezine zvaće da caruju, ali neće biti ni jednoga, i svi će knezovi njezini otići u ništa. I trnje će izniknuti u dvorima njihovijem, kopriva i čkalj u gradovima njihovijem, i bit će stan zmajevima i naselje solama. I sretat će se divlje zvijeri s buljinama, aveti će se dovikivati, ondje će se naseliti vještice i naći počivalište. Ondje će se gnjezditi ćuk i nositi jaja i leći ptice i sabirati ih pod sjen svoj. Ondje će se sastajati i jastrebovi jedan s drugim. Tražite u knjizi Gospodnjoj i čitajte, ništa od ovoga neće izostati i nijedno neće biti bez drugoga, jer što kažem, on je zapovjedio i duh će ih njegov sabrati. Jer im on baci ždrijeb i ruka njegova razdijeli im zemlju užem, i njihova će biti do vijeka, od koljena do koljena nastavaće u njoj. Glava 35. Dobro naroda Božjega poslije podnesenijih muka.
radovat će se tome pustinja i zemlja sasušena, veselit će se pustoš i procvjetati kao ruža. Procvjetat će obilno i veselit će se radujući se i popijevajući. Slava Livanska daće joj se i krasota Karmilska i Saronska, ta će mjesta vidjeti slavu Gospodnju, krasotu Boga našega. Ukrijepite klonule ruke i koljena iznemoglo utvrdite. Recite onima kojima se srce uplašilo, ohrabrite se, ne bojte se. Evo Boga vašega, osveta ide, plata Božja, sam ide i spašće vas. Tada će se otvoriti oči slijepima i uši gluhima otvorit će se. Tada će hromac skakati kao jelen i jezik nijemoga pjevaće, jer će u pustinji provreti vode i potoci u zemlji sasušenoj. I suho će mjesto postati jezero, i zemlja sasušena izvori vodeni, u stanu zmajevskom, po ložama njihovijem, bit će trava, trska i sita. I ondje će biti nasap i put, koji će se zvati sveti put. Neće ići po njemu nečisti, nego će biti za njih. Ko uzide njim, ni lud neće zaći. Neće ondje biti lava, i ljuta zvijer neće ići po njemu. Niti će se ondje naći, nego će hoditi izbavljeni. I koje iskupi Gospod, vratit će se i doći će u Sion pjevajući, i vječna će radost biti nad glavom njihovom. Dobit će radost i veselje, a žalost i uzdisanje bježat će. Glava 36. Senahirim opkoljava Jerusalim. 14. godine carovanja Jezekijina podiže se Senahirim car Asirski za sve tvrde gradove Judine i uze ih. I posla car Asirski Ravsaka iz Lahisa u Jerusalim k caru Jezekiji s velikom vojskom. I on stade kod jaza gornjega jezera na putu kod polja Bijeljareva. Tada izide k njemu Eliakim sin Helkin, koji bijaše nad dvorom, i Somna pisar, i Joah sin Asafov pametar. I reče im Ravsak, kažite Jezekiji, ovako kaže veliki car, car Asirski, kakva je to uzdanica u koju se uzdaš? Da rečem, ali su prazne riječi, da imaš svijeta i sile za rat. U što se dakle uzdaš, te se odmetnu od mene. Gle, uzdaš se u štap od trske slomljene. U misir, na koji ako se ko nasloni, ući će mu u ruku i probašće je. Tak je faraon, car misirski svijema, koji se uzdaju u nj. Ako li mi rečeš, uzdamo se u Gospoda Boga svojega, nije li to onaj čije visine i oltare oborio Jezekija i zapovjedio Judi u Jerusalimu? Pred ovijem oltarom klanjajte se. Hajde, zateci se mojemu gospodaru, caru Asirskom, i daću ti 2000 konja, ako možeš dobaviti koji će jahati. Kako ćeš dakle odbiti i jednoga vojvodu između najmanjih slugu gospodara mojega? Ali se ti uzdaš u misir za kola i konjike. Svrh toga, edeli sam ja bez gospoda došao na ovo mjesto da ga zatrem. Gospod mi je rekao, idi na tu zemlju i zatrije. Tada Eliakim i Somna i Joah rekoše Ravsaku, govori slugama svojim sirski, jer razumijemo, a nemoj nam govoriti judejski, da sluša narod na zidu. A Ravsak reče, edeli me je gospodar moj poslao ka gospodaru tvojemu ili k tebi da kažem ove riječi? Nije li k tijem ljudima, što sjede na zidu, da jedu svoju nečist i da piju svoju mokraću s vama? Tada stade Ravsak i povika iza glasa judejski i reče, čujte riječi velikoga cara Asirskoga. Ovako kaže car, nemojte da vas vara Jezekija, jer vas ne može izbaviti. Nemojte da vas nagovori Jezekija, da se pouzdate u gospoda. Gospod će nas izbaviti, ovaj se grad neće dati u ruke caru Asirskom. Ne slušajte Jezekije, jer ovako kaže car Asirski. Učinite mir sa mnom i hodite k meni, pa jedite svaki sa svoga čokota i svaki sa svoje smokve i pijte svaki iz svojega studenca. Dokle ne dođem i odnesem vas u zemlju kao što je vaša, u zemlju obilnu žitom i vinom, u zemlju obilnu hljebom i vinogradima. Nemojte da vas vara Jezekija govoreći, Gospod će nas izbaviti. Je li koji između bogova drugih naroda izbavio svoju zemlju iz ruke cara Asirskoga?
Gdje su bogovi Ematski i Arfadski? Gdje su bogovi Sefarimski? Jesu li izbavili Samariju iz mojih ruku? Koji su između svijeh bogova ovijeh zemalja izbavili zemlju svoju iz moje ruke? A Gospod će izbaviti Jerusalim iz moje ruke. Ali oni mučahu i ne odgovoriše mu ni riječi, jer car bješe zapovjedio i rekao, ne odgovarajte mu. Tada Eliakim, sin Helkin, koji bijaše nad dvorom, i Somna pisar, i Joah, sin Asafov, pametar, dođoše k Jezekiji, razdrljivši haljine, i kazaše mu riječi Ravsakove. Glava 37. Senahirimova se sila poslije molitve Jezekine za noć razbije. A kad to ču car Jezekija, razdrije haljine svoje i veze oko sebe kostrijet, pa otide u dom gospodnji. I posla Eliakima, koji bijaše nad dvorom, i Somnu pisara i najstarije sveštenike obučene u kostrijet Kisaji i proroku sinu Amosovu. I rekoše mu, ovako veli Jezekija, ovo je dan nevolje i kara i ruga, jer prispješe djeca do porođaja, a nema snage da se rode. Da ako je čuo gospod Bog tvoj što reče Ravsak, kojega posla car Asirski gospodar njegov da ruži Boga živoga i da ga vrijeđa riječima koje je čuo gospod Bog tvoj, pomoli se za ostatak koji se nalazi. I dođoše Kisaji sluge cara Jezekije. I reče im Isaija, ovako recite gospodaru svojemu, ovako veli gospod, ne plaši se od riječi koje si čuo, kojima huriše name sluge cara Asirskoga. Evo, ja ću pustiti na nje duh, te će čuti glas i vratiti se u svoju zemlju i učinit će da pogine od mača u svojoj zemlji. I tako vrativši se Ravsak nađe cara Asirskoga gdje bije Livnu, jer bješe čuo da je otišao od Lahisa. A on ču za Tiraku cara Huskoga gdje kazaše, ide da se bije s tobom. I čuvši posla poslanike k Jezekiji govoreći, ovako recite Jezekiji caru Judinu, nemoj da te vara Bog tvoj, u kojega se uzdaš govoreći, neće se dati Jerusalimu ruke caru Asirskom. Eto, čuo si šta su učinili carevi Asirski svijem zemljama, potrvši ih sasvijem, a ti li ćeš se izbaviti? Jesu li narode koje satrše oci moji izbavili bogovi njihovi, Gosance, Harance, Resefe i sinove Edenove koji bijahu u Telasaru? Gdje je car Ematski i car Arfadski i car od grada Sefarima, od Ene i Ave? A kad Jezekija primi knjigu iz ruku poslanika i pročita je, otide u dom gospodnji i razvije Jezekija pred gospodom. I pomeli se Jezekija gospodu govoreći, gospode nad vojskama, Bože Izraeljev, koji sjediš na heruvijemima, ti si sam Bog svijem carstvima na zemlji, ti si stvorio nebo i zemlju. Prigni, gospode, uho svoje i čuj. Otvori, gospode, oči svoje i vidi. Čuj sve riječi Senahirima, koji posla da ruži Boga živoga. Istina je, opustošili su carevi Asirski sve one narode i zemlje njihove. I pobacali su bogove njihove u oganj, jer ne bijahu bogovi, nego djelo ruku čovječijih, drvo i kamen, zato ih potrše. I zato, gospode Bože naš, izbavi nas iz ruku njegovih, da poznadu sva carstva na zemlji, da si ti sam, gospod. Tada posla Isaija, sin Amosov, k Jezekiji i poruči mu. Ovako veli gospod Bog Izraelju. Uslišio sam i zašto si mi se molio radi Senahirima cara Asirskoga. Ovo je riječ koju izreče gospod nanj. Rugati se i podsmijevati se, djevojka, kći Sionska, za tobom maše glavom, kći Jerusalimska. Koga si ružio i hulio, i na koga si podigao glas? I podigao uvis oči svoje, na sveca Izraeljeva. Preko sluga svojih ružio si gospoda i rekao si, s mnoštvom kola svojih izidoh na visoke gore, na strane Livanske, i posjeći ću visoke kedre njegove, i lijepe jele njegove, i doći ću na najviši kraj njegov, u šumu njegova karmila. Ja sam kopao i pio vodu, i isušio sam stopama svojim sve potoke gradovima. Nijesi li čuo da je to odavno činim i od iskona da sam tako uredio? Sada puštam to, da prevratiš tvrde gradove u puste gomile. Zato koji u njima žive iznemogoše, uplašiše se i smetoše se, postaše kao trava poljska,
kao zelena travica, kao trava na krovovima koja se suši prije nego sazri. Znam sjeđenje tvoje i polaženje tvoje i dolaženje tvoje i kako bjesniš na me. Jer bjesniš na me i tvoja obijest doći će do mojih ušiju, zato ću metnuti brnjicu svoju na nozdrve tvoje i uzdu svoju u gubicu tvoju, pa ću te odvesti natrag putem kojim si došao. A tebi ovo neka bude znak. Ješćete ove godine što samo od sebe rodi, a druge godine što opet samo od sebe rodi. A treće godine sijte i žanjite i sadite vinograde i jedite rod iz njih. Jer ostatak doma Judina što ostane opet će pustiti žile ozdo i roditi ozgo. Jer će iz Jerusalima izaći ostatak i iz gore Siona koji se sačuvaju. Revnost Gospoda nad vojskama učinit će to. Zato ovako veli Gospod za cara Asirskoga. Neće ući u ovaj grad, niti će baciti Amo strijele. Neće se primaći k njemu sa štitom, niti će iskopati opkopa oko njega. Vratit će se putem kojim je došao, a u grad ovaj neće ući, veli Gospod. Jer ću braniti taj grad i sačuvat ću ga sebe radi i radi Davida sluge svojega. Tada izide anđeo Gospodnji i pobi u okolu Asirskom 185.000. I kad ustaše ujutru, a to sve sami mrtvaci. Te se podiže Senahirim, car Asirski, i otide, i vrativši se osta u Nineviji. I kad se klanjaše u domu Nasroka, boga svojega, Adrameleh i Sarasar, sinovi njegovi, ubiše ga mačem, i sami pobjegoše u zemlju Araratsku, i na njegovo se mjesto zacari Esaradon, sin njegov. Glava 38. Jezekija se razbolijeva, ozdravlja i hvali Boga. U to vrijeme razbolje se Jezekija na smrt, i dođe k njemu prorok Isaija, sin Amosov, i reče mu, ovako veli Gospod, naredi za kuću svoju, jer ćeš umrijeti i nećeš ostati živ. A Jezekija se okrete licem k zidu i pomoli se Gospodu, i reče, oh, Gospode, opomeni se da sam jednako hodio pred tobom vjerno i sa cijelijem srcem, i tvorio što je tebi ugodno. I plaka Jezekija veoma. Tada dođe riječ Gospodnja Isaiji govoreći, idi i reci Jezekiji, ovako veli Gospod Bog Davida, oca tvojega, čuo sam molitvu tvoju i vidio sam suze tvoje, evo, dodat ću ti vijeku 15 godina. I izbavit ću tebe i ovaj grad iz ruku cara Asirskoga i branit ću ovaj grad. I ovo neka ti bude znak od Gospoda da će učiniti Gospod što je rekao. Evo, ja ću vratiti sjen po koljencima, po kojima je sišao na sunčaniku Ahazovu natrag za 10 koljenaca. I vrati se sunce za 10 koljenaca po koljencima, po kojima bijaše sišla. Ovo napisa Jezekija, car Judin, kad se razbolje, i ozdravi od bolesti svoje. Ja rekoh, kad se presjekoše dani moji, idem k vratima grobnijem, uzemi se ostatak godina mojih. Rekoh, neću vidjeti Gospoda, Gospoda u zemlji živijeh, neću više vidjeti čovjeka među onima koji stanuju na svijetu. Vijek moj prođe i prenese se od mene kao šator pastirski. Presjekoh život svoj kao tkač, odsjeći će me od osnutka, od jutra do večera učinit ćeš mi kraj. Mišljah za jutra, da će kao lav potrti sve kosti moje, od jutra do večera učinit ćeš mi kraj. Pištah kao ždrao i kao lastavica, ukah kao golubica, oči mi iščilješe gledajući gore. Gospode, u nevolji sam, oblakšaj mi. Šta da rečem? On mi kaza i učini. Proživjet ću sve godine svoje po jadu duše svoje. Gospode, o tom se živi i u tom je svemu život duha mojega. Iscijelio si me i sačuvao u životu. Evo, na mir dođe mi ljut jad. Ali tebi bi bilo milo da izvučeš dušu moju iz jame pogibli, jer si bacio za leđa svoja sve grijehe moje. Jer neće grob tebe slaviti, neće te smrt hvaliti, i koji siđu u grob ne nadaju se tvojoj istini. Živi, živi, oni će te slaviti kao ja danas. Otac će sinovima javljati istinu tvoju. Gospod me spase, zato ćemo pjevati pjesme moje u domu Gospodnjem, do smo god živi.
a Isaija bješe rekao da uzmu grudu suhih smokava i priviju na otok, te će ozdraviti. I Jezekija bješe rekao, šta će biti znak da ću otići u dom gospodnji? Glava 39. Jezekiji se obećava kazna. U to vrijeme Merodah Valadan, sin Valadanov, car Vavilonski, posla knjigu s darom Jezekiji, jer bješe čuo da je bio bolestan i ozdravio. Jezekija se obradova tome i pokaza im sve riznice svoje, srebro i zlato, i mirise, i najbolje ulje, i kuću gdje mu bješe oružje, i što se god nalažaše u riznicama njegovijem, ne osta ništa da im ne pokaza Jezekija u kući svojoj i u svemu gospodstvu svom. Tada dođe prorok Isaija k caru Jezekiji i reče mu, šta su govorili ti ljudi i odakle su došli k tebi? A Jezekija reče, iz daljne zemlje došli su k meni iz Vavilona. A on reče, šta su vidjeli u tvom dvoru? A Jezekija reče, vidjeli su sve što ima u mom dvoru, nije ostalo ništa u riznicama mojim da im nijesam pokazao. Tada reče Isaija Jezekiji, čuj riječ gospoda nad vojskama. Evo doći će vrijeme kad će se odnijeti u Vavilon sve što ima u kući tvojoj, i što su sabirali oci tvoji do danas, neće ostati ništa, veli gospod. I sinove tvoje, koji će izaći od tebe, koje ćeš roditi, uzet će da budu dvorani u dvoru cara Vavilonskoga. A Jezekija reče Isaiji, dobra je riječ gospodnja koju si rekao. Još reče, jeli, za moga vijeka bit će mir i vjera. Glava 40. Gospod dolazi da spase svoj narod. Gospod je neizmjerno moćan i slavan. Tješite, tješite narod moj, govori Bog vaš. Govorite Jerusalimu ljubazno i javljajte mu da se navršio rok njegov, da mu se bezakonje oprostilo, jer je primio iz ruke gospodnje dvojinom za sve grijehe svoje. Glas je nekoga koji viče, pripravite u pustinji put gospodnji, poravnite u pustoši stazu Bogu našemu. Sve doline neka se povise, i sve gore i bregovi neka se slegnu, i što je krivo neka bude pravo, i neravna mjesta neka budu ravne. I javit će se slava gospodnja, i svako će tijelo vidjeti, jer usta gospodnja govoriše. Glas govori, viči, i reče, šta da vičem? Da je svako tijelo trava, i sve dobro njegovo kao cvijet poljski. Suši se trava, cvijet opada kad duh gospodnje dune na nje. Doista je narod trava. Suši se trava, cvijet opada, ali riječ Boga našega ostaje do vijeka. Izidi na visoku goru Sione, koji javljaš dobre glase. Podigni silno glas svoj, Jerusalime, koji javljaš dobre glase. Podigni, ne boj se, kaži gradovima Judinijem, evo Boga vašega. Evo, gospod Bog ide na jakoga, i mišica će njegova obladati njim. Evo, plata je njegova kod njega, i djelo njegovo pred njim. Kao pastir, pašće stado svoje. U naručje svoje sabraće jaganjce, i u njedrima će ih nositi, a dojilice će voditi polako. Ko je izmjerio vodu grstima svojim, i nebesa premjerio peđu? Ko je mjerom izmjerio prah zemaljski, i gore izmjerio na mjerila i bregove na poteg? Ko je upravljao duh gospodnji, ili mu bio savjetnik i naučio ga? S kim se je dogovarao i koga je urazumio i naučio putu sada i naučio ga znanju i pokazao mu put razuma? Gle, narodi su kao kap iz vjedra i kao praška na mjerilima broje se. Gle, premješta ostrva kao prašak. Ni Livan ne bi bio dosta za oganj, i životinje njegove ne bi bile dosta za žrtvu paljenicu. Svi su narodi kao ništa pred njim, manje nego li ništa, i taština vrijedemo. S kim ćete dakle izjednačiti Boga? I kakvu ćete mu priliku naći? Umjetnik nije lik, i zlatar ga pozlaćuje, i veržica srebrne lije. Ako je siromah, te nema šta prinijeti, bira drvo koje ne trune i traži vješta umjetnika da načini rezan lik koji se ne pomiče. Ne znate li? Ne čujete li? Ne kazuje li vam se od iskona? Ne razumijete li od temelja zemaljskih?
On sjedi nad krugom zemaljskim i njezini su mu stanovnici kao skakavci. On je razastro nebesa kao platno i razapo ih kao šator za stan. On obraća knezove u ništa. Sudije zemaljske čini da su kao taština. Kao da nijesu posađeni ni posijani i kao da im se stablo nije ukorijenilo u zemlji, čijem dune na njih posahnu i vihor kao pljevu raznese ih. S kim ćete me dakle izjednačiti da bih bio kao on, veli sveti? Podignite gore oči svoje i vidite. Ko je to stvorio? Ko izvodi vojsku svega toga na broj i zove svako po imenu, i velike radi sile njegove, i jake moći ne izostaje nijedan. Zašto govoriš, Jakove, i kažeš, Izraelju, sakriven je put moj od gospoda, i stvar moja ne izlazi pred Boga mojega? Ne znaš li, nijesi li čuo da Bog, vječni gospod, koji je stvorio krajeve zemaljske, ne sustaje, niti se utvrđuje, razumu njegovu nema mjere. On daje snagu umornome i nejakome umnožava krijepost. Djeca se more i sustaju i mladići padaju. Ali koji se nadaju gospodu, dobijaju novu snagu. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne mole se. Glava 41. Bog poziva svojega slugu da tješi siromahe i da posrami idolopoklonike. Umoknite predamnom ostrva, i narodi neka se potkrijepe, neka pristupe i tada neka reku, hajdemo da se sudimo. Ko je podigao pravdu s istoka? Ko je dozvao da ide za njim ustopice? Kojoj je pokorio narode i dao joj vlast nad carevima i činio te su kao prah maču njezinu i kao razvijana pljeva luku njezinu? Pogna ih, prođe mirno putem koji ne bješe hodio nogama svojim. Ko je uradio i učinio to? Iz ove naraštaje od iskona. Ja, gospod, prvi i posljednji, ja isti. Vidješe ostrva i uplašiše se, krajevi zemaljski zadrktaše, približiše se i dođeše. Jedan drugom pomagaše i bratu svojemu govoraše, budi hrabar. Drvodjelja hrabraše zlatare, koji kleplje hrabraše onoga koji kuje na nakovnju, govoreći, dobro je za spajanje. I pritvrđivaše klincima da se ne pomiče. Ali ti, Izraelju, slugo moj, Jakove, kojega izabrah, sjeme Avrama, prijatelja mojega, ti, kojega uzeh s krajeva zemaljskih, i između izbranijeh njezinijeh dozvahte, i rekoh ti, ti si moj sluga, ja te izabrah, i ne odbacih tebe. Ne boj se, jer sam ja s tobom. Ne plaši se, jer sam ja Bog tvoj. Ukrijepit ću te i pomoći ću ti, i poduprijet ću te desnicom pravde svoje. Gle, postidjet će se i posramit će svi koji se ljute na tebe. Biće kao ništa i izginut će protivnici tvoji. Potražit ćeš suparnike svoje, ali ih nećeš naći. Biće kao ništa i koji vojuju na te, nestaće ih. Jer ja, gospod, Bog tvoj, držim te za desnicu i kažem ti, ne boj se, ja ću ti pomagati. Ne boj se, crviću Jakovljev, narodiću Izraeljev, ja ću ti pomagati. Govori gospod i izbavitelj tvoj, svetac Izraeljev. Gle, učinit ću te da budeš kao sprava za vršenje, nova, sa zupcima. Vrijeći ćeš gore i satrećeš ih, i brda ćeš obratiti u pljevu. Vijaćeš ih, i vjetar će ih odnijeti, i vihor će ih rasuti, a ti ćeš se veseliti u gospodu i hvalit ćeš se svecem Izraeljevijem. Siromahe i uboge, koji traže vode, a nje nema, kojima se jezik osušio od žeđi, njih ću uslišiti ja, gospod, Bog Izraeljev, neću ih ostaviti. Otvorit ću rijeke na visovima i izvore usred dolina, pustinju ću obratiti u jezero vodeno i suhu zemlju u izvore vodene. Posadit ću u pustinji kedar, sitim, mirtu i maslinu. Posadit ću u pustoj zemlji jelu, brijest i šimšir. Da vide i ne poznadu i da promisle i razumiju da je to uradila ruka gospodnja i svetac Izraeljev da je to stvorio. Iznesite parbu svoju, veli gospod. Pokažite razloge svoje, veli car Jakovljan. Neka dođu i neka nam objave šta će biti.
objaviti nam šta je prvo bilo, da promislimo i poznamo šta će biti iza toga. Ili kažite nam šta će biti unapredak. Kažite šta će biti poslije i poznat ćemo da ste bogovi. Ili učinite što dobro ili zlo i divit ćemo se i gledati svi. Gle, vi nijeste ništa i djelo vaše nije ništa. Koji vas izbira, gad je. Podigok jednoga sa sjevera i doći će. Od istoka sunčanoga prizivat će ime moje. Stupat će po glavarima kao po kalu i kao što lončar gazi blato. Ko je objavio od iskona da bismo znali, ili od starina da bismo rekli, istina je. Ali nema nikoga da bi objavio, niti ima koga da bi naprijed kazao, niti ima koga da bi čuo riječi vaše. Ja prvi Sionu kažem, eto, eto toga, u Jerusalimu ću dati ko će javljati dobre glase. Jer pogledam, ali nema nikoga, nema među njima ni jednoga ko bi svjetovao, pitam ih, ali ne odgovaraju ni riječi. Gle, svi su taština, ništa od djela njihova. Liveni su likovi njihovi, vjetar i ništavilo. Glava 42. Sluga Božji, Mesija, u svojoj blagosti vidjelo idolopoklonicima i vođ zaslijepljena naroda. Evo sluge mojega, kojega podupirem, izbranika mojega, koji je mio duši mojoj. Metnut ću duh svoj na njega, sud narodima javljaće. Neće vikati ni podizati, niti će se čuti glas njegov po ulicama. Trske stučene neće prelomiti i svještila koje se puši neće ugasiti. Javljaće sud po istini. Neće mu dosaditi, niti će se umoriti dokle ne postavi sud na zemlji i ostojeva će čekati nauku njegovu. Ovako govori Bog, Gospod, koji je stvorio nebesa i razapeo ih, koji je rasprostro zemlju i što ona rađa, koji daje disanje narodu što je na njoj i duh onima što hode po njoj. Ja, Gospod, dozvah te u pravdi, i držat ću te za ruku, i čuvat ću te, i učinit ću te da budeš zavjet narodu, vidjelo narodima. Da otvoriš oči slijepcima, da izvedeš sužnje iz zatvora i iz tamnice koji sjede u tami. Ja sam Gospod, to je ime moje, i slave svoje neću dati drugome, ni hvale svoje likovima rezanjem. Evo, pređašnje dođe, i ja javljam novo, prije nego nastane, kazujem vam. Pjevajte Gospodu pjesmu novu, hvalu njegovu od kraja zemlje, koji se plavite po moru i sve što je u njemu, ostrva i koji živite na njima. Pustinja i gradovi njezini, sela gdje stanuje kidar, neka podignu glas, neka pjevaju koji žive po stijenama, neka klikuju sa vrh gora. Neka daju slavu Gospodu i hvalu njegovu neka javljaju po ostrvima. Gospod će izaći kao junak, podignut će revnost svoju kao vojnik, vikat će i klikovati, nadvladat će neprijatelje svoje. Mučah dugo, činjah se gluh, ustezah se, ali ću sada vikati kao žena kad se porađa i sve ću potrti i istrijebiti. Opustit ću gore i bregove i svaku travu na njima osušit ću i od rijeka ću načiniti ostrva i jezera ću isušiti. I vodit ću slijepce putem kojega nijesu znali. Vodit ću ih stazama kojih nijesu znali. Obratit ću pred njima mrak u svjetlost i što je neravno u ravna. To ću im učiniti i neću ih ostaviti. Tada će se vratiti natrag i posramiti se koji se uzdaju u lik rezani, koji govore likovima livenijem, vi ste naši bogovi. Čujte, gluhi, progledajte slijepi da vidite. Ko je slijep osim sluge mojega? I ko je gluh kao poslanik moj kojega šaljem? Ko je slijep kao savršeni? Ko je slijep kao sluga Gospodnje? Gledaš mnogo, ali ne vidiš. Otvorene su ti uši, ali ne čuješ. Gospod ubijaše mir radi pravde njegove. Učini zakon velikim i slavnim. A narod je oplijenjen i potlačen. Svi su koliki povezani u pećinama i sakriveni u tamnicama. Postaše plijen, a nema nikoga da bi izbavio. Postaše grabež, a nema nikoga da bi rekao, vrati. Ko između vas čuje ovo i pazi i sluša za poslije? Ko je dao Jakova da se potlači i Izraila otimačima? Nije li Gospod kojemu zgriješi smo, jer ne htješe hoditi putovima njegovijem, niti slušaše zakona njegova?
Zato izli na njih žestoku jarost svoju i silan rat i zapali ga unaokolo, ali on ne razumije. Zapali ga, ali on ne mari. Glava 43. Bog izbavlja svoj narod kao što je obećao i oprašta mu grijeh iz čiste milosti. Ali sada ovako veli Gospod koji te je stvorio, Jakove, i koje te je sazdao, Izraelju. Ne boj se, jer te otkupih, pozvah te po imenu tvom, moj si. Kad pođeš preko vode, ja ću biti s tobom, ili preko rijeka, neće te potopiti. Kad pođeš kroz oganj, nećeš izgorjeti i neće te plameno paliti. Jer sam ja, Gospod, Bog tvoj, svetac Izraeljev, spasitelj tvoj. Dadoh u otkup za te Misir, Etiopsku i Sevu mjesto tebe. Otkako si mi postao drag, proslavio si se i ja te ljubih, i dadoh ljude za te i narode za dušu tvoju. Ne boj se, jer sam ja s tobom. Od istoka ću dovesti sjeme tvoje, i od zapada sabraću te. Kazat ću sjeveru, daj, i jugu, ne brani. Dovedi sinove moje iz daleka i kćeri moje s krajeva zemanskih. Sve koji se zovu mojim imenom i koje stvorih na slavu sebi, sazdah i načinih. Izvedi narod slijepi koji ima oči i gluhi koji ima uši. Svi narodi neka se skupe i neka se saberu plemena. Ko je između njih naprijed kazao to ili nam kazao što je bilo prije? Neka dovedu svjedoke svoje i opravdaju se, ili neka čuju i reku istina je. Vi ste moji svjedoci, veli Gospod, i sluga moj kojega izabrah, da biste znali i vjerovali mi i razumjeli da sam ja. Prije mene nije bilo Boga, niti će poslije mene biti. Ja sam Gospod, i osim mene nema spasitelja. Ja objavih i spasoh, i naprijed kazah, i niko je tuđ Bog među vama, i vi ste mi svjedoci, veli Gospod, i ja sam Bog. Ja sam od prije nego dan posta, i niko ne može izbaviti na moje ruke. Kad radim, ko će me smesti? Ovako govori Gospod izbavitelj vaš, svetac Izraeljev. Vas radi poslaću u Vavilon i pobacat ću sve prijevornice i haldejce s lađama kojima se hvale. Ja sam Gospod svetac vaš, stvoritelj Izraeljev, car vaš. Ovako govori Gospod koji je načinio po moru put i po silnijim vodama stazu. Koji izvodi kole i konje, vojsku i silu, da svi popadaju i ne mogu ustati, da se ugase kao što se gasi svještilo. Ne pominjite što je prije bilo i ne mislite o starijim stvarima. Evo, ja ću učiniti novo, odmah će nastati. Nećete li ga poznati? Još ću načiniti u pustinji put, rijeke u suhoj zemlji. Slavit će me zvijeri poljske, zmajevi i sove, što sam izveo u pustinji vode, rijeke u zemlji suhoj, da napojim narod svoj, izbranika svojega. Narod koji sazdah sebi, pripovjedat će hvalu moju. A ti, Jakove, ne priziva me, i bijah ti dosadan, Izraelju. Nijesi mi primio jagnjeta na žrtvu paljenicu, i žrtvama svojim nijesi me počastio. Nijesam te nagonio da mi služiš prinosima, niti sam te trudio da mi kadiš. Nijesi mi kupio za novce kada, niti si me pretilinom žrtava svojih nasitio, nego se me mučio svojim grijesima i dosadio si mi bezakonjem svojim. Ja sam brišem tvoje prijestupe, sebe radi, i grijeha tvojih ne pominjem. Opomeni me, da se sudimo, kazuj, da se opravdaš. Otac tvoj prvi sagriješi, i učitelji tvoji skriviše mi. Zato ću izbaciti iz svetinje knezove, i daću Jakova u prokletstvo, i Izraelja u sramotu. Glava 44. Izlijevanje duha milosti. Idolopoklonstvo je bezumlje. Milost Gospodnja i spasenje Izraelja. Ali sada čuj, Jakove, slugo moj, i Izraelju kojega izabrah. Ovako veli Gospod, koji te je stvorio i sazdao od utrobe materine, i koji ti pomaže. Ne boj se, slugo moj, Jakove, i mili kojega izabrah. Jer ću izliti vodu na žednoga i potoke na suhu zemlju. Izliću duh svoj na sjeme tvoje i blagoslov svoj na tvoje natražije. I procvjetat će kao u travi, kao vrbe pokraj potoka. Ovaj će reći, ja sam Gospodnji, a onaj će se zvati po imenu Jakovljevu, a drugi će se pisati svojom rukom Gospodnji,
i prezivaće se imenom Izraeljevim. Ovako govori Gospod, car Izraeljev i izbavitelj njegov, Gospod nad vojskama. Ja sam prvi i ja sam posljednji, i osim mene nema Boga. I ko, kao ja, oglušuje i objavljuje ovo, ili mi uređuje otkako naselih stari narod, neka im javi što će biti i što će doći. Ne bojte se i ne plašite se. Nijesam li ti davno kazao i objavio? Vi ste mi svjedoci. Ima li Boga osim mene? Da, nema stijene, ne znam nijedne. Koji grade rezane likove, svi su ništa. I mile stvari njihove ne pomažu ništa. I one su im svjedoci da ne vide i ne razumiju da bi se posramili. Ko gradi Boga i lije lik, nije inakakvu korist. Gle, svi ti se drugovi njegovi posramiti i umjetnici više od drugih ljudi. Neka se skupe svi i stanu, bit će ih strah i posramit će se svi. Kovač hliještima radi na živom ugljevlju i kuje čekićem i radi snagom svoje ruke, gladuje te iznemogne i ne pije vode te sustane. Drvodjelja rasteže vrvcu i bilježi crvenilom, teše i zaokružuje i načinja kao lik čovječiji, kao lijepa čovjeka da stoji u kući. Sječe sebi kedre i uzima česvinu i hrast ili što je najčvršće među drvljem šumskim, sad jasen i od dažda raste. I biva čovjeku za oganj i uzme ga te se grije, upali ga te peče hljeb i još gradi od njega Boga i klanja mu se. Gradi od njega lik rezan i pada na koljena pred njim. Polovinu loži na oganj, uz polovinu jede meso ispekavši pečenje i biva sit. I grije se i govori, aha, ogrijah se, vidjeh oganj. A od ostatka gradi Boga, rezan lik svoj, pada pred njim na koljena i klanja se. I moli mu se i govori, izbavi me, jesi ti Bog moj. Ne znaju, niti razumiju, jer su im oči zaslijepljene da ne vide i srca da ne razumiju. Niti uzimaju na um, nema znanja ni razuma da bi koji rekao, polovinu ovoga spalih na oganj i na uglju od njega ispekoh hljeb, ispekoh meso i jedoh. I od ostatka edali ću načiniti gad i panju drvenom hoću li se klanjati. Taki se hrani pepelom. Prevareno srce zavodi ga da ne može izbaviti duše svoje, niti reći, nije li laže što mi je u desnici. Pamti to, Jakove i Izraelju, jer si moj sluga, jer sam te sazdao, sluga si moj Izraelju, neću te zaboraviti. Rasuću kao oblak prijestupe tvoje i grijehe tvoje kao maglu, vrati se k meni, jer sam te izbavio. Pjevajte nebesa, jer Gospod učini, podvikujte nizine zemaljske. Popjevajte gore, šume i sva drva u njima, jer izbavi Gospod Jakova i proslavi se u Izraelju. Ovako govori Gospod, izbavitelj tvoj, koji te je sazdao od utrobe materine. Ja, Gospod, načinih sve, razapreh nebo sam, rasprostrijeh zemlju sam sobom. Uništujem znake lažljivcima i vraće obezumljujem, vraćam natrag mudrace i pretvaram mudrost njihovu u ludost. Potvrđujem riječ sluge svojega i navršujem savjet glasnika svojih. Govorim Jerusalimu, naselit ćeš se, i gradovima Judinijem sazidat ćete se, i pustoline njihove podignut ću. Govorim dubini, presahni i sušit ću rijeke tvoje. Govorim Kiru, pastir si moj, i izvršit će svu volju moju, i kazat će Jerusalimu, sazidat ćeš se, i crkvi osnovat ćeš se. Glava 45. Kir je oruđe svemogućega za poniženje idola i spasenje Izraelja. Ovako govori Gospod pomazaniku svojemu Kiru, kojega držim za desnicu, da oborim pred njim narode i careve raspašem, da se otvaraju vrata pred njim i da ne budu vrata zatvorena. Ja ću ići pred tobom i putove neravne poravniću, vrata mjedena razbiću i prijevornice gvozdene slomiću. I daću ti blago, tajno i bogatstvo sakriveno, da doznaš da sam ja, Gospod Bog Izraeljev, koji te zovem po imenu. Radi sluge svojega Jakova i Izraelja, izbranika svojega, prozvah te imenom tvojim i prezimenom, premda me ne znaš. Ja sam Gospod, i nema drugoga, osim mene nema Boga. Opasah te, premda me ne znaš.
da bi poznali od istoka sunčanoga i od zapada da nema drugoga osim mene. Ja sam Gospod i nema drugoga. Koji pravim svjetlost i stvaram mrak, gradim mir i stvaram zlo. Ja, Gospod, činim sve to. Rosite nebesa ozgo i oblaci neka kaplju pravdom, neka se otvori zemlja i neka rodi spasenjem i zajedno neka uzraste pravda. Ja, Gospod, stvorih to. Teško onom ko se svađa s tvorcem svojim, crijep s drugim crepovima neka se svađa, ali hoće li reći ko lončaru svojemu šta radiš, za tvoj posao nema ruku. Teško onom ko govori ocu što rađaš i ženi što se porađaš. Ovako veli Gospod svetac Izrael i tvorac njegov, pitajte me što će biti, za sinove moje i za djelo ruku moju ih naređujte mi. Ja sam načinio zemlju i čovjeka na njoj stvorio. Ja sam razapeo nebesa svojim rukama i svoj vojsci njihovoj dao zapovijest. Ja ga podigoh u pravdi i sve putove njegove poravniću. On će sazidati moj grad i roblje moje otpustit će, ne za novce, ni za darove, veli Gospod nad vojskama. Ovako veli Gospod, trud misirski i trgovina etiopska i savaca, ljudi visoka rasta doći će k tebi i biti tvoja. Za tobom će pristati, u okovima će ići i tebi će se klanjati. Tebi će se moliti govoreći, doista, Bog je u tebi i nema drugoga Boga. Da, ti si Bog koji se kriješ, Bog Izraeljev, spasitelj. Oni će se svi postidjeti i posramiti, otići će sa sramotom svi koliki koji grade likove. A Izraela će spasti Gospod spasenjem vječnijem. Nećete se postidjeti, niti ćete se osramotiti do vijeka. Jer ovako veli Gospod, koji je stvorio nebo, Bog koji je sazdao zemlju i načinio je i utvrdio, i nije je stvorio naprazno, nego je načinio da se na njoj nastava. Ja sam Gospod i nema drugoga. Nijesam govorio tajno ni na mračnu mjestu na zemlji. Nijesam rekao sjemenu Jakovljevu, tražite me uzalud. Ja, Gospod, govorim pravdu, javljam što je pravo. Skupite se i dođite, pristupite svi koji ste se izbavili između naroda. Ništa ne znaju koji nose drvo od svojega lika i mole se Bogu koji ne može pomoći. Oglasite i dovedite, neka vijećaju zajedno. Ko je to od starine kazao, ko je javio još onda? Nijesam li ja, Gospod? Nema osim mene drugoga Boga, nema Boga pravednoga i spasitelja drugoga osim mene. Pogledajte u mene. I spašćete se svi krajevi zemaljski, jer sam ja Bog i nema drugoga. Sobom se zakleh, izide iz usta mojih riječ pravedna, i neće se poreći da će im se pokloniti svako koljeno i zaklanjati se svaki jezik. I govorit će, u Gospodu je pravda i sila, k njemu će doći, ali će se posramiti svi koji se gnjeve na nje. U Gospodu će se opravdati i proslaviti sve sjeme Izraeljevo. Glava 46. Pad vavilonskih idola. Spas je Izraeljev u Bogu koji mu je vjeran. Pade vil, izvali se nebo. Likovi njihovi metnoše se na životinju i na stoku. Što nosite, teško je i umorit će. Izvališe se, padoše svi. Ne mogoše izbaviti tovara, nego i sami otivaše u ropstvo. Slušajte me, dome Jakovljev i svi koji ste ostali od doma Izraeljeva, koje nosim od utrobe, koje držim od rođenja. I do starosti vaše ja ću biti isti, i ja ću vas nositi do sjeda vijeka. Ja sam stvorio i ja ću nositi, ja ću vas nositi i izbavit ću. S kim ćete me izjednačiti i isporediti, koga ćete mi uzeti za priliku da bi bio kao ja? Prosipaju zlato iz to boca i mjere srebro namjerila, plaćaju zlataru da načini od njega Boga, pred kojim padaju i klanjaju se. Meću ga na rame i nose ga, i postavljaju ga na mjesto njegovo, te stoji i ne miče se s mjesta svojega, ako ga ko zove, ne odziva se, niti ga izbavlja iz nevolje njegove. Pamtite to i pokažite se da ste ljudi, uzmite na um prestupnici. Pamtite što je bilo od starine, jer sam ja Bog, i nema drugoga Boga, i niko nije kao ja. Koji od početka javljam kraj i iz daleka što još nije bilo. Koji kažem, namjera moja stoji i učinit ću sve što mi je volja.
zovem s istoka pticu iz daljne zemlje čovjeka koji će izvršiti što sam naumio. Rekoh i dovešću to, naumih i učinit ću. Slušajte me, koji ste uporna srca, koji ste daleko od pravde. Približih pravdu svoju, nije daleko, i spasenje moje neće odocniti, jer ću u Sionu postaviti spasenje, u Izraelju slavu svoju. Glava 47. Propast objesnoga i praznovjernoga Vavilona. Siđi i sjedi u prah, djevojko, kćeri Vavilonska. Sjedi na zemlju, nema prijestola, kćeri Haldejska, jer se nećeš više zvati nježna i ljupka. Uzmi žrvnje i melji brašno, otkrij kosu svoju, izuj se, zagali golijeni, idi preko rijeka. Otkriće se golotinja tvoja i vidjet će se sramota tvoja. Osvetit ću se i niko mi neće smetati. Ime je izbavitelju našemu Gospod nad vojskama, svetac Izraelja. Sjedi mučeći i uđi u tamu, ćeri Haldejska, jer se nećeš više zvati gospođa carstvima. Razgnjevih se na narod svoj, oskvrnih našljedstvo svoje i predadoh ga tebi u ruke, a ti im ne pokaza milosti, na starce si metala preteški jaram svoj. I govorila si, dovijeka ću biti gospođa, ali nikad nijesi to uzimala na um, niti si pomišljala šta će biti na pošljedak. Sada dakle čuj ovo, koja živiš u slastima i bez brige sjediš i govoriš u srcu svom, ja sam i nema druge osim mene. Neću biti udovica, niti ću osirotjeti. To će ti oboje doći u jedan put, u isti dan, da osirotiš i obudoviš, doći će ti potpuno, radi mnoštva čini tvojih i radi velike sile čaranja tvoga. Jer si se pouzdala u zloću svoju, govoreći, nikome ne vidi. Mudrost tvoja i znanje tvoje prevariše te, te si govorila u srcu svom, ja sam i osim mene nema druge. Zato će doći na te zlo, a nećeš znati odakle izlazi, i popašće te nevolja, da je nećeš moći odbiti, i doći će na te u jedan put pogibao, za koju nećeš znati. Stani sada s vraćanjem svojim i s mnoštvom čini svojih, oko kojih si se trudila od mladosti svoje, ne bi li se pomogla, ne bi li se okrijepila. Umorila si se od mnoštva namjera svojih. Neka stanu sada zvijezdari, koji gledaju zvijezde, koji proriču svakoga mjeseca i neka te sačuvaju od onoga što će doći na te. Gle, oni su kao pljeva, ogan će ih spaliti, ni sami sebe neće izbaviti iz plamena. Neće ostati uglja da se ko ogrije, ni ognja da bi se posjedjelo kod njega. Taki će biti oni s kojima si se trudila i s kojima si trgovala od mladosti svoje. Razbijeće će se svaki na svoju stranu. Neće biti nikoga da te izbavi. Glava 48. Gospod traži od svojega tvrdovratoga naroda da vjeruje u njegovu milost i spasenje i da ga sluša. Čujte ovo, dome Jakovljevu, koji se zovete imenom Izraeljevijem, i iz vode Judine i Zidoste, koji se kunete imenom Gospodnjim i Boga Izraeljeva pominjete, ali ne po istini i po pravdi. Jer se imenuju po svetom gradu, oslanjaju se na Boga Izraeljeva, kojemu je ime Gospod nad vojskama. Što je pređe bivalo, kazivah naprijed odavna, i što iz mojih usta izide i objavih, učinih brzo, izbi se. Znao sam da si uporan, i vrat da ti je gvozdena žila, i čelo da ti odmijedi. I zato ti odavna objavih, prije nego se zbih kazah ti, da ne bi rekao, idol moj učini to, i lik moj rezani, i lik moj liveni zapovjediše tako. Čuo si, pogledaj sve to. A vi nećete li objavljivati? Ocele ti javljam novo i sakriveno, što nijesi znao. Sada se stvori, i nedavno, i prije ovoga dana nijesi čuo, da ne rečeš, gle, znao sam. Niti si čuo, ni znao, i prije ti se uši ne otvoriše, jer znadijah da ćeš činiti nevjeru i da se zoveš prestupnik od utrobe materine. Imena svojega radi ustegnut ću gnjev svoj, i radi hvale svoje uzdržat ću se prema tebi, da te ne istrijebim. Evo, pretopit ću te, ali ne kao srebro, prebrat ću te u peći nevode. Sebe radi učinit ću, jer kako bi se hulilo na ime moje, i slave svoje neću dati drugome. Čuj me, Jakove i Izraelju, kojega ja pozvah. Ja sam prvi,
ja sam i posljednji. I moja je ruka osnovala zemlju, i moja je desnica izmjerila nebesa peđu. Kad ih zovnem, svi dođu. Skupite se svi i čujte. Ko je od njih objavio ovo? Gospod ga miluje. On će izvršiti volju njegovu na Vavilonu, i mišica će njegova biti nasuprot Haldejcima. Ja rekoh i pozvah ga, dovešću ga i bit će srećan na svom putu. Pristupite k meni, čujte ovo. Od početka nijesam govorio tajno, otkako to bi, bijah ondje. A sada, Gospod, Gospod, posla me i duh njegov. Ovako veli Gospod, izbavitelj tvoj, svetac Izraelja. Ja sam Gospod Bog tvoj, koji te učim da bi napredovao, vodim te putem kojim treba da ideš. O, da si pazio na zapovijesti moje, mir bi tvoj bio kao rijeka i pravda tvoja kao valovi morski. I sjemena bi tvojega bilo kao pijeska i poroda utrobe tvoje kao zrna njegovih. Ime se njihovo ne bi zatrlo, ni istrijebilo ispred mene. Izidite iz Vavilona, bježite od Hajdajaca. Glasno pjevajući objavljujte, kazujte, razglašujte do krajeva zemaljskih, recite, izbavi Gospod slugu svojega Jakova. Neće ožednjati kad ih povode preko pustinje, vodu iz stijene točit će im, jer će rascijepiti kamen i poteći će voda. Nema mira bezbožnicima, veli Gospod. Glava 49. Sluga Božji vidjelo idolopoklonicima i spasi Izraelje. Gospod tješi narod svoj. Poslušajte me, ostrva, i pazite, narodi daljni. Gospod me pozva od utrobe. Od utrobe matere moje pomenu ime moje. I učinio je usta moja da su kao oštar mač. U sjenu ruke svoje sakrime. Učinio me sjajnom strijelom i u tulu svojem sakrime. I reče mi, ti si sluga moj. U Izraelju ću s tobom proslaviti. A ja rekoh, uzalud se trudih uzalud i naprazno potroših silu svoju. Ali opet sud je moj u Gospoda i posao moj u Boga mojega. A sada govori Gospod, koji me je sazdao od utrobe materine da sam sluga, da mu dovedem natrag Jakova. Ako se Izrael i ne sabere, opet ću se proslaviti pred Gospodom i Bog će moj biti sila moja. I reče mi, malo je da mi budeš sluga, da se podigne pleme Jakovljevo i da se vrati ostatak Izraeljev, nego te učinih vidjelom narodima da budeš moje spasenje do krajeva zemaljskih. Ovako veli Gospod, izbavitelj Izraeljev, svetac njegov, onome kojega preziru, na koga se gadi narod, sluzi onih koji gospodare. Carevi će vidjeti i ustati, i knezovi će se pokloniti radi Gospoda, koji je vjeran, radi sveca Izraeljeva, koji te je izabrao. Ovako veli Gospod. U vrijeme milosno usliših te, i u dan spasenja pomogoh ti, i čuvat ću te, i daću te da budeš zavjet narodu da utvrdiš zemlju i naslijediš opustilo našljedstvo. Da kažeš sužnjima, izidite, onima koji su u mraku, pokažite se. Oni će pokraj putova pasti, i paša će im biti po svijem visokim mjestima. Neće biti ni gladni, ni žedni, neće ih biti vrućina, ni sunce, jer kome ih je žao, on će ih voditi i pokraj izvora vode njih provodit će ih. I sve gore svoje obratit ću u putove i staze će moje biti povišene. Gle, ovi će iz daleka doći, gle, i oni od sjevera i od zapada, i oni iz zemlje Sinske. Pjevajte nebesa i veseli se zemljo, podvikujte gore veselo. Jer Gospod utješi svoj narod i na nevoljnike svoje smilova se. Ali Sion reče, ostavi me Gospod i zaboravi me Gospod. Može li žena zaboraviti porod svoj, da se ne smiluje na čedo utrobe svoje? A da bi ga i zaboravila, ja neću zaboraviti tebe. Gle, na dlanovima sam te izrezao, zidovi su tvoji jednako predamnom. Pohitje će sinovi tvoji, a koji te raskopavaše i pustošiše, otići će od tebe. Podigni oči svoje unaokolo i vidi, svi se oni skupljaju i idu k tebi. Tako bio ja živ, veli Gospod, svijema njima kao nakitom zaodjenućeš se i uresićeš se njima kao nevjesta. Jer razvaline tvoje i pustoline i potrvena zemlja tvoja bit će tada tijesna za stanovnike kad se udalje oni koji te proždiraše.
i djeca koju ćeš imati, pošto si bila bez djece, reći će da čuješ, tijesno mi je ovo mjesto, pomakni se da se mogu nastaniti. A ti ćeš reći u srcu svom, ko mi ih rodi, jer bijeh sirota i inokosna, zarobljena i prognana, i ko ih othrani. Eto, ja bijeh ostala sama, a gdje oni bijahu? Ovako veli Gospod, Gospod. Evo, podignut ću ruku svoju k narodima, i k plemenima ću podignuti zastavu svoju, i donijet će sinove tvoje u naručju, i kćeri tvoje na ramenima će se nositi. I carevi će biti hranitelji tvoji, i carice njihove tvoje dojkinje, i klanat će ti se licem do zemlje, i prah s nogu tvojih lizaće, i poznaćeš da sam ja Gospod, i da se neće osramotiti oni koji mene čekaju. Hoće li se junaku uzeti plijen, i hoće li se oteti roblje pravednomu? Jer ovako govori Gospod, i roblje junaku uzet će se, i plijen jako mu oteće se, jer ću se ja preti sa onima koji se s tobom pru, i sinove tvoje ja ću izbaviti. I koji ti krivo čine, nahranit ću ih njihovim mesom i opit će se svojom krvlju kao novijem vinom. I poznaće svako tijelo da sam ja Gospod, spasitelj tvoj i izbavitelj tvoj, jaki Bog Jakovljev. Glava 50. Izrael se odbacuje zbog svojih bezakonja. Sluga Gospodnje donosi spasenje. Ovako veli Gospod, gdje je raspusna knjiga matere vaše kojom je pustih? Ili koji je između rukodavalaca mojih kome vas prodadoh? Gle, za bezakonja svoja prodadoste se i za vaše prijestupe bi puštena mati vaše. Zašto kad dođoh ne bi nikoga, kad zvah, niko se ne odazva? Da nije kako god okračala ruka moja, te ne može iskupiti, ili nema u mene snage da izbavim? Gle, prijetnjom svojom isušuje more, obraćam rijeke u pustinju da se usmrde ribe njihove, zato što nestane vode i mru od žeđe. Oblačim nebesa u mrak i kostrijetim dajem za pokrivač. Gospod Bog dade mi jezik učen da umijem progovoriti zgodnu riječ umornom. Budi svako jutro, budi mi uši da slušam kao učenici. Gospod, Gospod, otvori mi uši, ja se ne protivih, ne odstupih natrag. Leđa svoja podmetah onima koji me bijahu i obraze svoja onima koji me čupahu. Ne zaklonih lica svojega od ruga ni od zapljuvanja. Jer mi Gospod Bog pomože, zato se ne osramotih, zato stavih čelo svoje kao kremen i znam da se neću postidjeti. Blizu je onaj koji me pravda, ko će se preti sa mnom. Stanimo zajedno. Ko je suparnik moj? Neka pristupi k meni. Gle, Gospod Bog pomagat će mi. Ko će me osuditi? Gle, svi će oni kao haljina oveštati, moljac će ih izjesti. Ko se među vama boji Gospoda i sluša glas sluge njegova? Ko hodi po mraku i nema vidjela, neka se uzna u ime Gospodnje i neka se oslanja na Boga svojega. Gle, svi koji ložite oganj i opasujete se iskrama, idite u svjetlosti ognja svojega i u iskrama koje raspaliste. To vam je iz moje ruke, u mukama ćete ležati. Glava 51. Pravedne se vraćaju i nastaje radost u Sionu. Poslušajte me koji idete za pravdom, koji tražite Gospoda. Pogledajte stijenu iz koje ste isječeni i duboku jamu iz koje ste iskopani. Pogledajte Abrama, oca svojega, i Saru, koja vas je rodila, kako ga inokosna pozvah i blagoslovih ga i umnožih ga. Jer će Gospod utješiti Sion, utješit će sve razvaline njegove, i pustinju njegovu učinit će da bude kao Edem i pustoš njegova kao vrt Gospodnji. Radost će se i veselje nalaziti u njemu, zahvaljivanje i pjevanje. Poslušaj me, narode moj, i čuj me, rode moj. Jer će zakon od mene izaći i sud svoj postavit ću da bude vidjelo narodima. Blizu je pravda moja, izaći će spasenje moje, i mišice će moje suditi narodima, mene će ostrva čekati i u moju će se mišicu uzdati. Podignite k nebu oči svoje i pogledajte dolje na zemlju, jer će nebesa iščeznuti kao dim i zemlja će kao haljina ovetšati, i koji na njoj žive pomrijeće također. A spasenje će moje ostati do vijeka, a pravde moje neće nestati.
poslušajte me koji znate pravdu, narode kojemu je u srcu zakon moj. Ne bojte se ruženja ljudskoga i od huljenja njihova ne plašite se. Jer će ih moljci izjesti kao haljinu i kao vunu izješće ih car, a pravda moja ostaje do vijeka i spasenje moje od koljena na koljena. Probudi se, probudi se, obuci se u silu, mišico gospodnja, probudi se kao u staro vrijeme, za naraštaja prošlijeh. Nijesi li ti isjekla ravu i ranila zmaje? Nijesi li ti isušila more, vodu bezdana velikoga, od dubine morske načinila put da prođu izbavljeni? Tako oni koje iskupi gospod neka se vrate i dođu u Sion pjevajući, i veselje vječno neka bude nad glavom njihovom. Radost i veselje neka zadobiju, a žalost i uzdisanje neka bježi. Ja sam utješitelj vaš. Ko si ti da se bojiš čovjeka smrtnoga i sina čovječijega, koji je kao trava? I zaboravio si Boga, tvorca svojega, koji je razapao nebesa i osnovao zemlju. I jednako se bojiš svaki dan gnjeva onoga koji te pritješnjuje, kad se sprema da zatire. A gdje je gnjev onoga koji pritješnjuje? Brzo će se oprostiti sužanj, neće umrijeti u jami, niti će biti bez hljeba. Jer sam ja, gospod Bog tvoj, koji raskida more, da valove njegovi buče. Gospod nad vojskama ime mi je. Ja ti metnuh u usta riječi svoje i sjenom ruke svoje zaklonihte, da utvrdim nebesa i osnujem zemlju i rečem Sionu, ti si moj narod. Probudi se, ustani Jerusalime, koji si pio iz ruke gospodnja čašu gnjeva, njegova pio si i talom iz strašne čaše ispio si. Od svih sinova koje je rodio, nijedan ga nije vodio, i od svih sinova koje je odhranio, nijedan ga nije prihvatio za ruku. Ovo te dvoje zadesi. Ko te požali? Pustoš i rasap, i glad i mač. Ko će te utješiti? Sinovi tvoji obamrli leže po krajevima svih ulica kao bivo u mreži, puni gnjeva gospodnjega i karanja Boga tvojega. Zato čuj ovo nevoljni. I pijani, ne od vina. Ovako veli gospod tvoj, gospod i Bog tvoj, koji brani svoj narod. Evo, uzimam iz tvoje ruke čašu strašnu, talog u čaši gnjeva svojega. Nećeš više piti, nego ću ja dati u ruke onima koji te muče, koji govoriše duši tvojoj, sagni se da prijeđemo. I ti si im podmetao leđa svoja da budu kao zemlja i kao ulica onima koji prelaze. Glava 52. Glasnici mira objavljuju spasenje Siona. Probudi se, obuci se u silu svoju Sione, obuci krasne haljine svoje, Jerusalime grade sveti, jer neće više ući u tebe neobrezani i nečisti. Otresi prah sa sebe, ustani, sjedi Jerusalime, skini okove s vrata svojega, zarobljena kćeri Sionska. Jer ovako veli gospod, zabadava se prodadoste i iskupiste se bez novca. Jer ovako veli gospod, gospod, u Misir siđe moj narod prije da ondje žive kao došljaci, ali Asirci im činiše silu nizašto. A sada što ću tu, veli gospod, jer je narod moj zaboravljen nizašto, koji vladaju njim, cvijele ga, veli gospod, i jednako svaki dan huli se na ime moje. Zato će poznati narod moj ime moje. Zato će poznati u onaj dan da sam ja koji govorim, evo me. Kako su krasne na gorama noge onoga koji nosi dobre glase, koji oglašuje mir, koji javlja dobro, oglašuje spasenje, govori Sionu, Bog tvoj carve. Stražari će tvoji podignuti glas, podignut će glas i svi će zapjevati, jer će očima vidjeti gdje gospod vodi natrag Sion. Klikujte. I pjevajte, razvaline Jerusalimske, jer gospod utješi narod svoj, izbavi Jerusalim. Zagali gospod svetu mišicu svoju pred svijem narodima, da vide svi krajevi zemaljski spasenje Boga našega. Odstupite, odstupite, izidite odatle, ne dotičite se ničega nečista, izidite ispred njega, očistite se vi koji nosite sude gospodnje. Jer nećete izaći u hitnji, niti ćete ići bježeći. Jer će gospod ići pred vama, i zadnja vojska bit će vam Bog Izraelja.
gle, sluga će moj biti srećan, podignuće se i uzvisit će se i proslavit će se. Kako se mnogi začudiše tebi, što bijaše nagrađen u licu mimo svakoga čovjeka i u stasu mimo sinova čovječijeg. Tako će opet udiviti mnoge narode, carevi će pred njim zatisnuti usta svoja, jer će vidjeti što im nije kazivano i razumjet će što nijesu slušali. Glava 53. Patnja i slava sluge Božjega. Ko vjerova propovjedanju našemu i mišica Gospodnja kome se otkri? Jer izniče pred njim kao šibljika i kao korijen iz suhe zemlje, ne bi obličja ni ljepote u njega, i vidje smo ga, i ne bješe ništa na očima, nego radi bismo ga poželjeli. Prezren bješe i odbačen između ljudi, bolnik i vičan bolestima, i kao jedan od koga svak zaklanja lice, prezren da ga ni zašto ne uzima smo. A on bolesti naše nosi i nemoći naše uze nase, a mi mišlja smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči. Ali on bi ranjen za naše prijestupe, izbijen za naša bezakonja, kar bješe na njemu našega mira radi, i ranom njegovo mi se iscijeli smo. Svi mi kao ovce zađo smo, svaki nas se okrenu svojim putem, i Gospod pusti na nji bezakonje svijeh nas. Mučen bi izlostavljen, ali ne otvori usta svojih. Kao jagnje na zaklanje vođen bi i kao ovca nijema pred onijem koji je striže, ne otvori usta svojih. Od tjeskobe i od suda uze se, a rod njegov ko će iskazati. Jer se istrže iz zemlje živijeh i za prijestupe naroda mojega bi ranjen. Odrediše mu grob za zločincima, ali na smrti bi se bogatijem, jer ne učini nepravde, niti se nađe prijevara u ustima njegovijem. Ali Gospodu bi volja da ga bije i dade ga na muku. Kad položi dušu svoju u prinos za grijeh, vidjet će natražje, produljit će dane, i što je Gospodu ugodno, napredovat će njegovom rukom. Vidjet će trud duše svoje i nasitit će se. Pravedni sluga moj opravdat će mnoge svojim poznanjem i sam će nositi bezakonja njihova. Zato će mu dati dio za mnoge, i sa silnima će dijeliti plijen, jer je dao dušu svoju na smrt, i bi metnut među zločince, i sam nosi grijehe mnogih, i za zločince se moli. Glava 54. Bog obriče svojemu narodu da će se rasprostraniti po cijelom svijetu i zajemčavamo svoju vječnu milost. Veseli se, nerotkinjo koja ne rađaš. Zapjevaj i poklikni ti, koja ne trpiš muka od porođaja, jer pusta ima više djece nego li ona koja ima muža, veli Gospod. Raširi mjesto šatora svojega, i zavijes i stana tvojega neka se razastru na brani, produlji uža svoja, kolje svoje utvrdi. Jer će se na desno i na lijevo rasprostraniti, i sjeme će tvoje naslijediti narode, i puste će gradove naseliti. Ne boj se, jer se nećeš osramotiti, i nemoj se stidjeti, jer nećeš biti prijekorna, nego ćeš zaboraviti sramotu mladosti svoje, i prijekora udovišta svojega nećeš se više sjećati. Jer ti je muž tvorac tvoj, ime mu je Gospod nad vojskama, i izbavitelj ti je svetac Izraeljev, Bog svoj zemlji zvaće se. Jer kao ženu ostavljenu i u duhu ožalošćenu dozvate Gospod, i kao mladu ženu puštenu, govori Gospod. Za malo ostavih te, ali s velikom milošću pribraću te. U malom gnjevu sakrih za čas lice svoje od tebe, ali će te vječnom milošću pomilovati, veli izbavitelj tvoj Gospod. Jer mi je to kao potop Nojev, jer kao što se zakleh da potop Nojev neće više doći na zemlju, tako se zakleh da se neću razgnjeviti na te, niti ću te karati. Ako će se i gore pomaknuti i humovi se pokolebati, opet milost moja neće se odmaknuti od tebe, i zavjet mira mojega neće se pokolebati, veli Gospod koji ti je milostiv. Nevoljnice, koju vjetar razmeće, koja si bez utjehe, evo ja ću namjestiti kamenje tvoje na mramoru porfirnom i osnovat ću te na safirima. I načinit ću ti prozore od kristala i vrata od kamena rubina i sve međe tvoje od dragoga kamenja. A sinovi će tvoji svi biti naučeni od Gospoda. I obilan mir imat će sinovi tvoji. Pravdom ćeš se utvrditi, daleko ćeš biti od nasilja, te se nećeš bojati,
i od strahote, jer ti se neće približiti. Gle, bit će ih koji će se sabirati na te, ali neće biti od mene, koji se god saberu na te, pašće. Gle, ja sam stvorio kovača koji raspaljuje ugljevlje i vadi oruđe za svoj posao, jer sam stvorio i krvnika da ubije. Nikako oružje načinjeno protiv tebe neće biti srećeno, i svaki jezik koji se podigne na te, na sudu saprećeš. To je nasljedstvo sluga gospodnjih i pravda njihova od mene, veli Gospod. Glava 55. Opšti poziv na zavjet milosti, sila riječi Božje. Oj, žedni koji ste god, hodite na vodu, i koji nemate novaca, hodite, kupujte i jedite, hodite, kupujte bez novaca i bez plate vina i mlijeka. Zašto trošite novce svoje na ono što nije hrana, i trud svoj na ono što ne siti? Slušajte me, pa ćete jesti što je dobro, i duša će se vaša nasladiti preteline. Prignite uho svoje i hodite k meni. Poslušajte, i živa će biti duša vaša, i učinit ću s vama zavjet vječan, milosti Davidove istinite. Evo, dadoh ga za svjedoka narodima, za vođa i zapovjednika narodima. Evo, zvaćeš naroda kojega nijesi znao, i narodi koji te nijesu znali steći će se k tebi, radi Gospoda Boga tvojega i sveca Izraeljeva, jer te proslavi. Tražite Gospoda, dok se može naći, prizivajte ga, dokle je blizu. Neka bezbožnik ostavi svoj put i nepravednih misli svojih, i neka se vrati ka Gospodu, i smilovat će se na nju, i k Bogu našemu, jer prašta mnogo. Jer misli moje nijesu vaše misli, niti su vaši putovi moji putovi, veli Gospod. Nego koliko su nebesa više od zemlje, toliko su putovi moji viši od vaših putova i misli moje od vaših misli. Jer kako pada dažd ili snijeg s neba i ne vraća se onamo, nego natapa zemlju i učini da rađa i da se zeleni, da daje sjemena da se sije i hljeba da se jede. Tako će biti riječ moja kad izide iz mojih usta. Neće se vratiti k meni prazna, nego će učiniti što mi je drago i srećno će svršiti na što je pošljem. Jer ćete s veseljem izaći i u miru ćete biti vođeni. Gore i bregovi pjevaće pred vama od radosti i sva će drveta poljska pljeskati rukama. Mjesto trnja niknuće jela, mjesto koprive niknuće mirta, i to će biti Gospodu u slavu za vječan znak kojega neće nestati. Glava 56. Opominjanje na spasenje koje će doći, obraćanje neznabožaca, kazna rđavijih narodnijih pastira. Ovako veli Gospod, pazite na sud i tvorite pravdu, jer će skoro doći spasenje moje i pravda će se moje objaviti. Blago čovjeku koji tako čini i sinu čovječimu koji se drži toga, čuvajući subotu da je ne oskvrni, čuvajući ruku svoju da ne učini zla. I neka ne govori tuđin koji pristane uz Gospoda. Gospod me je odlučio od svoga naroda. I neka ne govori uškopljenik, gle, ja sam suho drvo. Jer ovako veli Gospod za uškopljenike, koji drže subote moje i izbiraju što je meni ugodno i drže zavjet moj. Njima ću dati u domu svom i među zidovima svojim mjesto i ime bolje nego sinova i kćeri, ime vječno daću svakome njih, koje se neće zatrti. A tuđine koji pristanu uz Gospoda da mu služe i da ljube ime Gospodnje, da mu budu sluge, koji god drže u subotu da je neoskvrne i drže zavjet moj. Njih ću dovesti na svetu goru svoju i razveselit ću ih u domu svoje molitvenom. Žrtve njihove paljenice i druge žrtve bit će ugodne na oltaru mom, jer će se dom moj zvati dom molitve svijem narodima. Gospod, Gospod, govori, koji sabira prognanike Izraeljeve, još ćemo sabrati osim onih koji su sabrani. Sve zvijeri poljske, hodite da jedete, sve zvijeri šumske. Svi su mu stražari slijepi, ništa ne znaju. Svi su psi nijemi, ne mogu lajati, sanljivi su, leže, mio im je drijemež. I psi su proždrljivi, koji ne znaju za sitost, i pastiri su, koji ne znaju za razum. Svaki se okreće svojim putem, svaki za svojom korešću sa svoga kraja. Hodite, uzet ću vina i napit ćemo se silovita piće, i sutra će biti kao danas i još mnogo više. Glava 57.
mir pravednika i u smrti, nemir bezbožnika. Pravednik mre i niko ne mari, i pobožni se ljudi uzimaju, a niko se ne sjeća da se pred zlo uzima pravednik. Dolazi u mir i počiva na posteli svojoj kogod hodi pravijem putem. A vi, sinovi vračarini, rode kurvarski, koji se kurvate, pristupite ovamo. Kim se rugate? Na koga razvaljujete usta i plazite jezik? Nijeste li sinovi prestupnički sjeme lažno? Koji se upaljujete za lugovima, pod svakim zelenijem drvetom, koljete sinove svoje u potocima, pod vrletima kamenijem. Dio ti je među glatkim kamenjem potočnim, to je to, to je tvoj dio. Njemu ljevaš naljev svoj, prinosiš dar, tijem li ću se umiriti. Na gori visokoj i uzvišenoj mećeš postelju svoju, i onamo izlaziš da prineseš žrtvu. I iza vrata i iza dovrataka mećeš spomen svoj. Odstupivši od mene otkrivaš se, i izašavši gore širiš odan svoj, ugovaraš s njima, mila ti je postelja njihova, gdje ugledaš mjesto. Ideš k caru suljem, s mnogim mirisima svojim, šalješ poslanike svoje daleko i ponizuješ se do groba. Od daljnoga puta svoga umorno ne kažeš zaludu, nalaziš život ruci svojoj, zato ne sustaješ. I od koga si se uplašila i koga si se pobojala? Te si slagala i nijesi se mene opominjala, niti si marila. Što ja mučah odavna, zato li me se ne bojiš? Ja ću objaviti tvoju pravdu i tvoja djela, ali ti neće pomoći. Kad staneš vikati, neka te izbave one koji si sabrala, ali će ih sve vjetar odnijeti i uzeće ih taština. Ali ko se ume uzda, naslijedit će zemlju i dobit će svetu goru moju. I reći će se, poravnite, poravnite, pripravite put, uklonite smetnje s puta naroda mojega. Jer ovako govori visoki i uzvišeni, koji živi u vječnosti, kojemu je ime sveti. Na visini i u svetinji stanujem, i sa onijem koje skrušena srca i smjerna duha, oživljujući duh smjernijih i oživljujući srce skrušenih. Jer se neću jednako preti, niti ću se dovijeka gnjeviti, jer bi iščeznuo predamnom duh i duše koje sam stvorio. Za bezakonje lakomosti njegove razgnjevih se i udarih ga, sakrih se i razgnjevih se, jer odmetnuši se otide putem srca svojega. Vidim putove njegove, ali ću ga iscijeliti, vodit ću ga i daću opet utjehu njemu i njegovijem koji tuže. Ja stvaram plod usana. Mir, mir onomu ko je daleko i ko je blizu, veli Gospod, i iscijelit ću ga. A bezbožnici su kao more uskolebano, koje se ne može umiriti, i voda njegova izmeće nečistotu i blato. Nema mira bezbožnicima, veli Bog moj. Glava 58. Kazna za prividnu svetost. Blagoslov za istinsku službu Bogu. Viči iz grla, ne usteži se, podigni glas svoj kao truba, i objavi narodu mojemu bezakonja njegova i domu Jakovljevu grijehe njihove. Premda me svaki dan traže i radi su znati putove moje, kao narod koji tvori pravdu i ne ostavlja suda Boga svojega, ištu od mene sudove pravedne, žele približiti se k Bogu. Zašto posti smo vele, a ti ne pogleda, muči smo duše svoje, a ti ne htje znati. Gle, kad postite, činite svoju volju i izgonite sve što vam je ko dužan. Eto, postite da se prete i svađate i da bijete pesnicom bezbožno. Nemojte postiti tako kao danas, da bi se čuo gore glas vaš. Tak je li je post koji izabrah da čovjek muči dušu svoju jedan dan, da savija glavu svoju kao sita i da stere poda se kostrijeti pepeo. To li ćeš zvati post i dan ugodan Gospodu? A nije li ovo post što izabrah? Da razvešeš sveze bezbožnosti, da razdriješiš remenje od bremena, da otpustiš potlačene i da izlomite svaki jaram. Nije li da prelamaš hljeb svoj gladnome i siromahe prognane da uvedeš u kuću, kad vidiš gola da ga odjeneš i da se ne kriješ od svoga tijela? Tada će sinuti vidjelo tvoje kao zora i zdravlje će tvoje brzo procvasti i pred tobom će ići pravda tvoja. Slava Gospodnja bit će ti zadnja straža. Tada ćeš prizivati i Gospod će te čuti,
vikašeš i reći će, evo me. Ako izbaciš između sebe jaram i prestaneš pružati prst i govoriti zlo. I ako otvoriš dušu svoju gladnome i nasjetiš dušu nevoljnu, tada će zasjati u mraku vidjelo tvoje i tama će tvoja biti kao podne. Jer će te Gospod voditi vazda i sitit će dušu tvoju na suši i kosti tvoje krijepiće i bit ćeš kao vrt zaliven i kao izvor kojemu voda ne presiše. I tvoji će sazivati stare pustoline i podignut ćeš temelje koji će stajati od koljena do koljena i prozvaćeš se, koji sazida razvaline i opravi putove za naselje. Ako odvratiš nogu svoju od subote da ne činiš što je tebi drago na moj sveti dan, i ako prozoveš subotu milinom svaki dan gospodnji slavnijem i budeš ga slavio, ne idući svojim putovima i ne čineći što je tebi drago, ne govoreći riječi, tada ćeš se veseliti u Gospodu i izvešću te na visine zemaljske i daću ti da jedeš nasljedstvo Jakova oca svojega. Jer usta gospodnja rekoše. Glava 59. Pokvarenost bezbožnog naroda. Obricanje spasitelja. Gle, nije okračala ruka gospodnja da ne može spasti, niti je otežalo uho njegovo da ne može čuti. Nego bez zakonja vaša rastaviše vas s Bogom vašim, i grije si vaši zakloniše lice njegovo od vas, da ne čuje. Jer su ruke vaše oskvrnjene krvlju i prsti vaši bezakonjem, usne vaše govore laž i jezik vaš izriče opačinu. Nema nikoga da viče za pravdu, niti ima da se pre za istinu. Uzaju se uništavilo i govore laž, začinju nevolju i rađaju muku. Nose jaja aspidina i tkaju paučinu. Ko pojede jaje njihovo umre, i ako koje razbije, ižljeze guja. Platno njihovo nije zahaljene, niti će se oni odjesti svojim poslom. Posao je njihov bezakonje i u rukama je njihovijem naside. Noge im trče na zlo i brze su na proljevanje krvi prave. Misli su njihove bezakonje. Na putovima je njihovijem pustoš i rasap. Puta mirnoga ne znaju i na putovima njihovijem nema pravde. Načinili su sebi krive staze. Kogod ide po njima, ne zna za mir. Zato je sud daleko od nas i pravda ne dolazi do nas. Čekamo vidjelo, a ono, eto mrak, svjetlost, a ono hodimo po tami. Pipamo kao slijepci ziv, kao oni koji nemaju očiju pipamo. Spotičemo se u podne kao sumračje, u obilju smo kao mrtvi. Ričemo svikoliki kao medvjedi, a jednako učemo kao golubice. Čekamo sud, a njega nema, spasenje, a ono je daleko od nas. Jer se prijestupi naši umnožeše pred tobom i grijesi naši svjedoče na nas. Jer su prijestupi naši kod nas i bez zakone svoja znamo. Da nevjeru učinismo i slaga smo Gospodu i odstupismo od Boga svojega. Govorismo o nasilju i odmetu, da sastavljasmo i iznosismo iz srca riječi lažne. Zato sud odstupi natrag i pravda stoji daleko. Jer istina pade na ulici i pravda ne može da prođe. I istina je nestalo. I ko se uklanja oda zla, postaje plijen. To vidje Gospod i ne bi mu milo što nema suda. I vidje gdje nema čovjeka. I začudi se što nema posrednika. Zato učini mu spasenje mišica njegova i pravda njegova poduprije ga. Jer se obuče u pravdu kao u oklop i šljem spasenja metnu na glavu. Odjede se osvetom kao odijelom i ogrte se revnošću kao plaštem. Po djelima da vrati gnjev protivnicima svojim, platu neprijateljima svojim, ostrvima da plati. I bojaće se imena gospodnjega sa zapada i slave njegove s istoka sunčanoga, jer će neprijatelj navaliti kao rijeka, a duh će gospodnji podignuti zastavu suprot njemu. I doći će izbavitelju Sion i konima od Jakova koji se obraćaju od grijeha, veli Gospod. A ovo će biti zavjet moj s njima, veli Gospod. Duh moj, koji je u tebi, i riječi moje, koje metnuh u usta tvoja, neće otići od usta tvojih, ni od usta sjemena tvojega, ni od usta sjemena tvojega, veli Gospod, ocele i do vijeka. Glava 60. Slava Siona. Obraćanje neznabožnica. Gospod je vječno vidjelo svojega naroda.
Ustani, svijetli se, jer dođe svjetlost tvoja, i slava gospodnja obasjate. Jer gle, mrak će pokriti zemlju i tama narode. A tebe će obasjati gospod, i slava njegova pokazat će se na tobom. I narodi će doći k vidjelu tvojemu i ka svjetlosti koja će te obasjati. Podigni oči svoje unokolo i vidi, svi se skupljaju i idu k tebi. Sinovi će tvoji izdaleka doći i kćeri tvoje nosit će u naručje. Tada ćeš vidjeti i obradovat ćeš se, i srce će ti se udiviti i raširiti, jer će se k tebi okrenuti mnoštvo morsko i sila naroda doći će k tebi. Mnoštvo kamila prekrilit će te. Dromedari iz Madijama i Efe, svi iz Save doći će, zlato i kad donijeće i slavu gospodnju javljaće. Sva stada kidarska skupit će se k tebi, ovnovi navajotski bit će ti na potrebu. Prineseni na oltaru mom bit će ugodni i dom slave svoje proslaviću. Ko su ono što lete kao oblaci i kao golubovi na prozore svoje? Ostrva će me čekati i prve lađe tarsijske da dovezu sinove tvoje izdaleka i s njima srebro njihovo i zlato njihovo, imenu gospoda Boga tvojega i sveca Izraeljeva jer te proslavi. I tuđini će sazidati zidove tvoje, i carevi njihovi služit će ti, jer u gnjevu svom udarih te, a po milosti svojoj pomilovat ću te. I tvoja će vrata biti svakda otvorena, neće se zatvoriti ni danju ni noću, da ti se dovede sila naroda i carevi njihovi da se dovedu. Jer narod i carstvo, koje ti ne bi služilo, poginuće, tak i će se narodi sasvijem zatrti. Slava Livanska tebi će doći, jela, brijesti šimšir, da ukrase mjesto svetinje moje, da bi proslavio mjesto nogu svojih. I sinovi onih koji su te mučili, doći će k tebi, klanjajući se, i svi koji te preziraši, padat će k stopalima nogu tvojih, i zvaće te gradom gospodnjem, Sionom sveca Izraeljeva. Što si bio ostavljen i mrzak tako da niko nije prolazio krozate, mjesto toga ću ti učiniti vječnu slavu i veselje od koljena do koljena. Jer ćeš mlijeko naroda sati, i sise carske dojićeš, i poznaćeš da sam ja, gospod, spasitelj tvoj i izbavitelj tvoj, silni Jakovlje. Mjesto mjedi donijeću zlata, i mjesto gvoždja donijeću srebra, i mjedi mjesto drva, i gvoždja mjesto kamenja, i postavit ću ti za upravitelje mir i za nastojnike pravdu. Neće se više čuti nasilje i tvojoj zemlji ni pustošenje, i potiranje na međama tvojim, nego ćeš zvati zidove svoje spasenjem i vrata svoja hvalom. Neće ti više biti sunce vidjelo danju, niti će ti sjajni mjesec svijetleti, nego će ti gospod biti vidjelo vječno i Bog tvoj bit će ti slava. Neće više zalaziti sunce tvoje, niti će mjesec tvoj pomračati, jer će ti gospod biti vidjelo vječno i dani žalosni tvoji svršit će se. I tvoj će narod biti sav pravedan, naslijedit će zemlju navijek. Mladica koju sam posadio, djelo ruku mojih, bit će na moju slavu. Od maloga će postati tisuća i od nejakoga silan narod. Ja, gospod, brzo ću učiniti to kad bude vrijeme. Glava 61. Evanđelje o budućem Mesiji puno milosti. Duh je gospoda Boga na meni, jer me gospod pomaza da javljam dobre glase krotkima. Posla me da zavijem ranjene u srcu, da oglasim zarobljenima slobodu i sužnjima, da će im se otvoriti tamnica. Da oglasim godinu milosti gospodnje i dan osvete Boga našega, da utješim sve žalosne. Da učinim žalosnima u Sionu i da im nakit dam mjesto pepela, ulje radosti mjesto žalosti, odijelo za pohvalu mjesto duha tužnoga, da se prozovu hrastovi pravde, sad gospodnji za slavu njegovu. I oni će sazidati davnašnje pustoline, podignuće stare razvaline i ponovit će gradove puste, što leže razvaljeni od mnogo naraštaja. I tuđini će stajati i pasti stada vaša, i inostranci će biti vaši orači i vinogradari. A vi ćete se zvati sveštenici gospodnji, sluge Boga našega, govorit će vam se, blago naroda ješćete i slavom njihovom hvalit ćete se. Za dvostruku sramotu vašu, i što se pjevaše, rug je dio njihov, zato će u zemlji njihovoj naslijediti dvojinom i imaće vječnu radost.
jer ja, Gospod, ljubim pravdu i mrzim na grabež sa žrtvom paljenicom, i da ću im platu u istinu i vječan zavjet učinit će s njima. I sjeme će se njihovo znati u narodima i natražje njihovo među plemenima. Kojih god vidi, poznaće ih da su sjeme koje je blagoslovio Gospod. Veoma ću se radovati u Gospodu, i duša će se moja veseliti u Bogu mojem, jer me obuče u haljine spasenja i plaštem pravde ogrte me, kao kad ženik namjesti nakit i kao kad se nevjesta uresi uresom svojim. Jer kao što iz zemlje raste bilje i u vrtu niče što se posije, tako će Gospod Bog učiniti da nikne pravda i pohvala pred svijem narodima. Glava 62. Buduća slava Siona. Siona radi, neće umuknuti, i Jerusalima radi, neće se umiriti, dokle ne izađe kao svjetlost pravda njegova, i spasenje se njegovo razgori kao svijeće. Tada će vidjeti narodi pravdu tvoju i svi carevi slavu tvoju, i prozvaćeš se novijem imenom, koje će usta Gospodnja izreći. I bit ćeš krasan vijenac u ruci Gospodnjoj i carska kruna u ruci Boga svojega. Nećeš se više zvati ostavljena, niti će se zemlja tvoja zvati pustoš, nego ćeš se zvati milina moja i zemlja tvoja udata, jer ćeš biti mio Gospodu i zemlja će tvoja biti udata. Jer kao što se momak ženi djevojkom, tako će se sinovi tvoji oženiti tobom. I kako se raduje ženik nevjesti, tako će se tebi radovati Bog tvoj. Na zidovima tvojim, Jerusalime, postavih stražare, koji neće umuknuti nigda, ni danju ni noću. Koji pominjete Gospoda, nemojte mučati. I ne dajte da se umukne o njemu, dokle ne utvrdi i učini Jerusalim slavom na zemlji. Zakle se Gospod desnicom svojom i krijepkom mišicom svojom. Neću više dati žita tvojega neprijateljima tvojim da jedu, niti će tuđini piti vina tvojega, oko kojega si se trudio. Nego koji ga žanju, oni će ga jesti i hvaliti Gospoda, i koji ga beru, oni će ga piti u trijemovima svetinje moje. Prođite, prođite kroz vrata, pripravite put narodu, poravnite, poravnite put, uklonite kamenje, podignite zastavu narodima. Evo Gospod oglasi do krajeva zemaljskih. Recite kćeri Sionskoj, evo, spasitelj tvoj ide. Evo, plata je njegova kod njega i djelo njegovo pred njim. I oni će se prozvati narod sveti, iskupljenici Gospodnje, a ti ćeš se prozvati traženi, grad neostavljeni. Glava 63. Gospod gazi neprijatelje, osvrt na stare dane, molitva za spasenje. Ko je ono što ide iz Edoma, iz Vosora, u crvenijim haljinama, krasno odjeven, koračujući u veličini sile svoje? Ja sam, koji govorim pravdu i vrijedan sam spasti. Zašto ti je crveno odijelo i haljine ti kao u onoga koji gazi u kaci? Gazih sam u kaci, i niko između naroda ne bješe sa mnom, ali ih izgazih u gnjevu svom i potlačih u ljutini svojoj. I krv njihova poprska mi haljine i iskaljah sve odijelo svoje. Jer je dan od osvete u srcu mom, i dođe godina da se moji iskupe. Pogledah, a nikoga ne bješe da pomože, i začudih se što nikoga ne bješe da podupre, ali me desnica moja izbavi i jarost moja poduprijeme. I izgazih narode u gnjevu svom, i opojih ih jarošću svojom, i prolih na zemlju krv njihovu. Pominjaću dobrotu Gospodnju, hvalu Gospodnju za sve što nam je učinio Gospod, i mnoštvo dobra što je učinio domu Izraeljevu, po milosti svojoj i po velikoj dobroti svojoj. Jer reče, doista su moj narod, sinovi koji neće iznevjeriti, i bi im spasitelj. U svakoj tuzi njihovoj on bješe tužan, i anđeo koji je pred njim spasi ih. Ljubavi svoje radi i milosti svoje radi, on ih izbavi, i podiže ih i nosi ih sve vrijeme. Ali se odmetaše i žalostiše sveti duh njegov, zato im posta neprijatelj i ratova na njih. Ali se opomenu starijeh vremena, Mojsija, naroda svojega, gdje je onaj koji ih izvede iz mora s pastirom stada svojega, gdje je onaj što metnu usred njih sveti duh svoj, koji ih vodi slavnom mišicom svojom na desnicu Mojsijevu, koji razdvoji vodu pred njima, da steče sebi vječno ime,
koji ih vodi preko bezdana kao konja preko pustinje, da se ne spotakoše. Duh gospodnji vodi ih tiho, kao kad stoka slazi u dolinu. Tako si vodio svoj narod da stečeš sebi slavno ime. Pogledaj s neba i vidi iz stana svetinje svoje i slave svoje, gdje je revnost tvoja i sila tvoja, mnoštvo milosrđa tvojega i milosti tvoje. E da li će se meni ustegnuti? Ti si zaista otac naš, ako i ne zna Avram za nas, i Izrael nas ne poznaje, ti si, gospode, otac naš, ime ti je, otkako je vijeka, izbavitelj naš. Zašto si nam dao da zađemo, gospode, s putova tvojih? Da nam otvrdne srce, da te se ne bojimo. Vrati se radi sluga svojih, radi plemena nasljedstva svojega. Zamalo naslijedi narod svetosti tvoje. Neprijatelji naši, pogaziše svetinju tvoju. Posta smo kao oni, kojima nijesi nigda vladao, niti je prizivano ime tvoje nad njima. Glava 64. Nastavak molitve za spasenje. Odabi razdro nebesa i sišao, da se rastope gore od tebe. Kao što se na ognju razgori granje i voda uzavri od ognja, da ime tvoje poznadu neprijatelji tvoji i da narodi drkću od tebe. Kad se činio strahote kojima se ne nadasmo, ti si slazio i gore se rastapah od tebe. Otkako je vijeka ne ču se, niti se ušima dozna, niti oko vidje Boga osim tebe, da bi tako učinio onima koji ga čekaju. Sretao si onoga koji se raduje tvoreći pravdu. Pominju te na putovima tvojim. Gle, ti si se razgnjevio što griješismo, da na njima jednako ostasmo, bismo se spasli. Ali svi bijasmo kao nečisto što, i sva naša pravda kao nečista haljina. Zato opado smo svi kao list, i bez zakonja naša kao vjetar odnesuše nas. Nikoga ne bi da priziva ime tvoje, da ustane da se tebe drži, jer si sakrio lice svoje od nas i rastopio si nas bezakonjem našim. Ali sada, gospode, ti si naš otac, mi smo kao, a ti si naš lončar, i svi smo djelo ruku tvojih. Gospode, ne gnjevi se veoma i ne pominji dovijeka bezakonja. Evo pogledaj, mi smo svi tvoj narod. Gradovi svetosti tvoje opustješe, Sion opustje, Jerusalim posta pustoš. Dom naše svetinje i naše krasote, u kom te slaviše oci naši, izgor je ognjem, i sve što nam bješe drago, potrveno je. Hoćeš li se na to uzdržati, gospode, i mučati, i jednako nas mučiti? Glava 65. Odgovor gospodnji. Primanje neznabožaca i ostatka od Izraelja. Kažnjavanje naroda koji se otpadio. Novo nebo i nova zemlja. Potražiše me, koji ne pitahu za me. Nađeše me, koji me ne tražahu. Rekoh narodu, koji se ne zove mojim imenom, evo me, evo me. Vas dan pružah ruke svoje narodu nepokornu, koji ide za svojim mislima putem, koji nije dobar. Narodu, koji me jednako gnjevi u oči, koji prinosi žrtve u vrtovima i kadi na opekama. Koji sjede kod grobova i noćuju u pećinama. Jedu meso svinjeće i juha im je nečista i sudovima. Koji govore, odlazi, ne dohvataj me se, jer sam svetio tebe. Ti su dim u nozdravama mojim, oganj koji gori vas dan. Eto, napisano je predamnom, neću mučati, nego ću platiti, platit ću im u njedra. Za bezakonja vaša i za bezakonja otaca vaših, veli gospod, koji kadiše na gorama, i na humovima ružiše me, izmjerujući im u njedra platu za djela koja činiše od početka. Ovako veli gospod, kao kad ko nađe vina u grozdu pa reče, ne kvari ga, jer je blagoslov u njemu, tako ću učiniti radi sluga svojih, neću ih potrati svijeh, jer ću izvesti sjeme iz Jakova i iz Jude nasljednika gorama svojim, i naslijedit će ih izbranici moji, i sluge moje naselit će se ondje. A Saron će biti tor za ovce i dolina Ahorska počivalište za goveda narodu mojemu koji me traži. A vi, koji ostavljate gospoda, koji zaboravljate svetu goru moju, koji postavljate sto gadu i ljevate naljev meniju, vas ću izbrojiti pod vač i svi ćete pripasti na klanje, jer zvah, a vi se ne odzivaste, govorih, a vi ne slušaste, nego činiste što je zlo predanom
i izabraste što meni nije po volji. Zato ovako veli Gospod, Gospod. Gle, sluge će moje jesti, a vi ćete gladovati. Gle, sluge će moje piti, a vi ćete biti žedni. Gle, sluge će se moje veseliti, a vi ćete se stidjeti. Gle, sluge će moje pjevati od radosti u srcu, a vi ćete vikati od žalosti u srcu i ridat ćete od tuge u duhu. I ostavit ćete ime svoje izbranima mojim za uklin. I Gospod ćete Bogu biti i sluge će svoje nazvati drugim imenom. Ko se uzblagosilja na zemlji, blagosilja će se Bogom istinitijem. A ko se uskune na zemlji, kleće se Bogom istinitijem. Jer će se prve nevolje zaboraviti i sakrivene će biti od očiju mojih. Jer gle, ja ću stvoriti nova nebesa i novu zemlju, i što je prije bilo, neće se pominjati, niti će na um dolaziti. Nego se radujte i veselite se dovijeka radi onoga što ću ja stvoriti. Jer gle, ja ću stvoriti Jerusalim da bude veselje i narod njegov da bude radost. I ja ću se veseliti radi Jerusalima i radovat ću se radi naroda svojega i neće se više čuti u njemu plač ni jauk. Neće više biti ondje maloga djeteta ni starca koji ne bi navršio dana svojih, jer će dijete umirati od 100 godina, a griješnik od 100 godina bit će proklet. I oni će graditi kuće i sjedjet će u njima. I sadit će vinograde i ješće rod njihov. Neće oni graditi, a drugi se naseliti, neće saditi, a drugi jesti, jer će dani narodu mojemu biti kao dani drvetu, i izbranicima će mojim ovetšati djela ruku njihovih. Neće raditi uzalud, niti će rađati za strah, jer će biti sjeme blagoslovenijih od Gospoda, i natražije će njihovo biti s njima. I prije nego poviču, ja ću se odazvati. Još će govoriti, a ja ću uslišiti. Vuk i jagnje zajedno će pasti, i lav će jesti slamu kao vo, a zmija će biti hrani prah. Neće uditi ni potirati na svoj svetoj gori mojoj, veli Gospod. Glava 66. Kažnjavanje pretvorica. Spas novoga Jerusalima i značaj za sve narode. Posljednji sud. Ovako veli Gospod. Nebo je prijesto moj i zemlja podnožje nogama mojim. Gdje je dom koji biste mi sazidali i gdje je mjesto za moje počivanje? Jer je sve to ruka moja stvorila. To je postalo sve, veli Gospod, ali na koga ću pogledati? Na nevoljnoga i na onoga ko je skrušena duha i ko drkće od moje riječi. Ko kolje vola, to je kao da ubije čovjeka. Ko kolje ovcu, to je kao da zakolje psa. Ko prinosi dar, to je kao da prinese krv svinjeću, ko kadi kadom, to je kao da blagoslovi idola. To oni izabraše na putovima svojim, i duši se njihovoj mile gadovi njihovi. Izabraću i ja prema nevaljalstvu njihovu, i pustit ću na njih čega se boje, jer zvah, a niko se ne odazva. Govorih, a oni ne slušaše, nego činiše što je zlo predavnom i izabraše što meni nije po volji. Slušajte riječ Gospodnju, koji drkćete od njegove riječi. Braća vaša, koja mrze na vas i izgone vas, imena mojega radi govore. Neka se pokaže slava Gospodnja, i pokazat će se na vašu radost, a oni će se posramiti. Vika ide iz grada, glas iz crkve, glas Gospodnji koji plaća neprijateljima svojim. Ona se porodi prije nego osjeti bolove, prije nego joj dođoše muke, rodi djetića. Ko je igda čuo to? Ko je vidio tako što? Može li zemlja roditi u jedan dan? Može li se narod roditi u jedan put? A Sion rodi sinove svoje čim osjeti bolove. E da li ja, koji otvara matericu, ne mogu roditi, veli Gospod? E da li ću ja, koji dajem da se rađa, biti bez poroda, veli Bog tvoj? Radujte se s Jerusalimom i veselite se u njemu svi koji ga ljubite. Radujte se s njim svi koji ga žaliste, jer ćete sati sise od utjehe njegove, i nasitit ćete se, saćete i naslađivat ćete se u svjetlosti slave njegove. Jer ovako veli Gospod, gle, ja ću kao rijeku dovesti k njemu mir i slavu naroda kao potok bujan, pa ćete sati, bit ćete nošeni na rukama i milovani na koljenima.
kao kad koga mati njegova tješi, tako ću ja vas tješiti i utješit ćete se u Jerusalimu. Vidjet ćete i obradovat će se srce vaše i kosti će se vaše pomladiti kao trava i znaće se ruka Gospodnja na slugama njegovijem i gnjev na neprijateljima njegovijem. Jer gle, Gospod će doći s ognjem i kora će mu biti kao vihor da izlije gnjev svoj u jarosti i prijetnju u plamenu ognjenom. Jer će Gospod suditi ognjem i mačem svojim svakom tijelu i mnogo će biti pobijenih od Gospoda. Koji se osveštavaju i koji se očišćaju u vrtovima jedan za drugim javno, koji jedu meso svinjeće i stvari gadne i miše, svi će izginuti, veli Gospod. A ja znam djela njihova i misli njihove, i doći će vrijeme, te ću sabrati sve narode i jezike, i doći će i vidjet će slavu moju. I postavit ću znak na njih, i poslaću između njih koji se spasu k narodima u Tarsis, u Ful, u Lud, koji natežu luk, u Tuval i u Javan i na daljna ostrva, koja ne čuše glasa o meni, niti vidješe slave moje, i javljaće slavu moju po narodima. I svu će braću vašu iz svijeh naroda dovesti Gospodu na dar na konjima, i na kolima, i na nosilima, i na mazgama, i na kamilama ka svetoj gori mojoj u Jerusalim, veli Gospod, kao što prinose sinovi Izraeljevi dar u čistu sudu u dom Gospodnji. I između njih će uzeti sveštenike i levite, veli Gospod, jer kao što će nova nebesa i nova zemlja, što ću ja načiniti, stajati predamnom, veli Gospod, tako će stajati sjeme vaše i ime vaše. I od mladine do mladine, i od subote do subote dolazeće će svako tijelo da se pokloni predamnom, veli Gospod. I izlizat će se i gledat će mrtva tjelesa onih ljudi koji se odmetnuše od mene, jer crv njihov neće umrijeti i oganj njihov neće se ugasiti, i bit će gad svakom tijelu.